Mungkin sebelum tapeugah, tapeugah sikrek dua haba mau'izah. Doa Allah bermanfaat, artinya beujeuet kepada amalan geutanyoe pribadi, dalam artian meubri kafarah lé Allah. Kiban nyang geutanyoe lakukan nyoe, bak buet geutanyoe nyang salah, nyang taksir deungon Allah. Dan semoga duek geutanyoe dalam masjid nyoe dalam keadaan beriktikaf menjadi nilai nyang jroh. Mana nyang na dalam Al-Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," menjadi amal yang terbaik yang pernah kita dapati di dunia untuk modal geutanyoe mita ridha Allah mulai di dunia hingga di akhirat. Maka untuk lebih berkat, tanyoe taduek bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, kureueng adab bagi geutanyoe nyang tapiôh bak teumpat, barangkali teumpat nyang teumpat nyan na po, artinya ada sahib. Artinya, tanyoe jamé tamu nyang taduek tapiôh dalam rumoh nyoe. Maka inoe biar lebih barakah, duek geutanyoe padum minét ke depan, tahadiah sikrek pahala Fatihah. Ka hana tatamah nyang laén kepada Habibullah, Wali Allah, yaitu gurée geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, yaitu Habib Muhammad yang sudah bekerja keras sepanjang kehidupan beliau bak na cita-cita na teumpat nyang mulia nyoe. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa khususan ila ruhi abdika Zalil Habib Muhammad wa usulihi wa furu'ihi wa anta a'rafu bihi wa bismihi ya rabbal alamin wa barik lana bi barakatihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Nyang ulôn tuan hormati, gurée-gurée kamoe bandum nyang na di dalam masjid nyang sangat mulia nyoe, nyang kamoe hormati para keluarga besar, habaib nyang na di sinoe. Semoga selalu dalam maunah maghfirah Allah. Semoga selalu diberikan hidayah kepada geutanyoe bandum bak tamita ridha Allah. Ya, nyang ulôn tuan muliakan bandum para panitia, pemerhati kemakmuran masjid Semoga geutanyoe ke depan bacut-bacut akan lebih bisa memakmurkan, karena tempat seudeukah beureukat tameudoa bak Allah, geuneupeutrön keubeureukatannya nyan lé Allah keupada geutanyoe nyang urôh masjid, karena nyang namanya geutanyoe manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe, tentu saja ada istilah bosan. Ada titik, ada masa bosan. Tameudoa bak Allah, geutanyoe nyang urôh masjid, nyang udép jamaah limong watèe, nyang jaga ureueng nyang beribadah. Semoga beu-ék sabe-sabe kailah daya tamohon bak Allah, beuneubri keubeureukatan umu keupada geutanyoe bandum, beuneubri keumudahan segala urusan, karena menghidupkan masjid bukan perkara mudah dan tidak akan pernah mudah. Hék. Ci telepon. Tunjuk luwa telepon. Tanyoe keudroe laju. Ha, tanyoe tabeuet ju ilèe. Ha, karena kiban tapeugah tugaih teuh. Ha, semoga keu geutanyoe mandum beuneubri keumudahan lé Allah. Ha, bak tajak bacut-bacut dalam dunia nyoe. Ha, jadi, beurita tanyoe, mak lôn tuan, di rumoh sakét Sakinah, tanyoe mungken meulikot lôn teubiet. Meulikot kamoe teubiet keunoe, dalam keuadaan ka beda bacut ngon dari bunoe. Ka hana sadar. Jadi, hana peue-peue. Aman. Dan pulang bak Allah. Dan terima kasih kepada mandum mak dan ayah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para ayah dan bunda, para hadirin kaum muslimin, sidang jamaah ta'allum yang dirahmati Allah. Kehadiran geutanyoe dalam teumpat nyoe, kehadiran geutanyoe keunoe, hana tawoe lom ataupun na nyang teungoh ban jak. Adakala nyang ka awai bunoe tajak ka dari Maghrib disinoe, semoga kehadiran geutanyoe bukan karena yang lain, tetapi hanya semata-mata karena wasiat daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tanyoe tajak keunoe malam nyoe, tausahakan niat geutanyoe dengan tulus. Kenapa engkau hadir ke situ? Kenapa engkau mau datang jauh-jauh? Saya datang karena saya ini umat Muhammad. Terus, karena saya umat Muhammad, saya ingin menjalani, melakukan apa yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Wasiat Nabi terbesar bagi geutanyoe umat, Nyang sabe-sabe neupeuingat lé Nabi adalah, "Cintailah ilmu, bencilah kebodohan." Karena selain daripada ata nyan, hana keumuliaan. Hana keumuliaan sapeue. Meunan cit ulôn pribadi, kamoe nyang ka trok meulangkah keunoe, jamé nibak malam nyoe, jamé keuhormatan, alangkah sangat, sangat dimuliakan bagi pribadi lôn. Nibak malam nyoe diberikan kesempatan dengan takdir iradah Allah untuk lôn jak peungon ureuëng droeneuh dalam majlis nyoe. Ulôn pih lôn jak lagée haba nyan. Pakon lôn jak? Karena lôn peugah droe umat Nabi Muhammad. Jadi hana cerita A, ma alasan. Hana alasan A, hana alasan B, leubeh-leubeh alasan pulan-pulin. Hana. Karena judul geutanyoe udeb dalam dunia nyoe, jangan hadir dalam hatimu, jangan sampai ada di hatimu, artinya paksakan dirimu semampu yang kamu paksakan. Jangan ada selain daripada apa yang telah diamanahkan oleh Allah, yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah. Nyan amanah. Meunyoe na peue laén dalam até geutanyoe nyang kon nyoe, maka bersiap-siap, siapapun kamu, siapapun dirimu, geutanyoe bandum meunyoe ngon Allah hana A ngon B. Hana sisa, hana lumbôi dua, hana lumbôi lhée. Tanyoe deungon Allah adalah hamba. Yang namanya hamba wajib taat tanpa ada bantahan, wajib jalankan walaupun kita dalam keadaan mengatakan terpaksa. Biarlah terpaksa. Yang penting geutanyoe na rôh lam kawan ureuëng nyang peubuet nyang geuyue. Masalah ikhlas ngon hana ikhlas, dang tabeuet. Adak gohlom jeuet, teutap peubuet. Pakon? Nyan peurintah. Meunan cit ulôn pribadi malam nyoe. Lôn teubiet dari bunoe keunoe, reuncana jak awai. Beutarumpok meumaghrib inoe, taseumayang Isya inoe jamaah saban-saban. Tapi lôn lakée idin bak mak keunoe hana geuseuôt-seuôt. Ka dari bunoe ka lôn peugah, "Mak, beuidin lôn jak." Mungkin Paulin dehat. Na pengajian bacut, seubeutôi jih, buet nyoe ka jeuet tatunda, hana lôn jak. Lôn peubloe, artinya, lôn ceukeut Abu Mudi. Ngon ureuëng nyoe di bak masjid Habib di Simpang Ulim, ka lôn peugah haba mak, ureuëng nyoe ka jeuet tunda. Karena droeneuh hana sehat, ka lheueh lôn lakée izin. Ka na pih izin. Tapi nyoe ka payah lôn jak lom. Hana tu. Lôn peugah ju, deungon, deungon. Nyoe malam nyoe mak, kon beuet lôn peugah. Meunyoe beuet lôn ka lheueh lôn tunda. Tapi nyoe neupeugah lé ureuëng nyoe beuet Abu di Mudi. Jadi ka lheueh neupeugah haba, di Abu ka lheueh neupeugah haba dengan ureuëng nyoe di masjid nyang bahwa neuyue gantoe bak lôn. Ka neupulang bak Abi Arokul neupeugah. Jadi mak beuidin lôn jak peungon ureuëng nyoe siat di ateueh amanah Abu. Hana sineuk. Na éh keudroe. Ka lheueh azan maghrib, baru neupeugah. Jeuet iman. Neujak aju. Peugah trok. Bék na halangan neupeugah nyan. Watée ka lheueh woe aju. Gét mak, insya Allah. Nyan keuh nyan teulat. Karena ka padum-padum geu ka neumarit nyang hana aman lom. Hai hana aman tanyoe teulakuan nyoe. Tanyong lé mak. Bak adék tanyong. Jitanyong bak abang geuh, "Peue sayang keu lôn ngon ureueng nyan, soe brat sayang?" Meunyoe mak droen geutanyong bak droen, peue tan jaweueb? Ka hana tateupeue jaweueb. Jadi, nyoe teungoh lôn timang-timang, teungoh lôn bupah-bupah, bupah droe lôn ilée. Sehingga 'oh watée lôn keuneuk peugah nyoe, putra lôn peugah. Teukeudi taneuk mulai beuet kiban, kiban tamulai. Até siblah sahoe. Cuman alhamdulillah ngon Samadiyah, bukon ngon Fatihah nyang tanyoe baca tanyoe, berarti meulikot lôn jak, mak hana sadar. Ka neubaca la ilaha illallah lé ureueng nyoe. Cuman tanyoe beurita keudua, alhamdulillah Fatihah nyang tanyoe baca, ka neupeutrok lé Allah, berarti ka meuhi mangat bacut. Ka meuhi mangat teuh angén. Boka. Hana peunteng nyan. Jadi, nyoe malam nyoe kiban lôn peugah. Ilôn teuka sabe-sabe, teuka trok keunoe. Galak-galak. Pribadi tenang. Tetapi perasaan, ha. Lôn nyang keu meuseujid, ya. Ya, ya, galak. Lam até taduek itu biru nyi. Pakon han siap. Leubeh-leubeh nyang lôn ba malam nyoe, nyoe kon pakaian lôn. Tetapi karena ka jadwal, karena ka meuteuntèe, bèk kosong. Lôn jak tôb beuet abu, hana mungken. Adak barangkaban lôn tôb han teutôb. Leubeh-leubeh bak teumpat nyoe lom. Jadi ka meulapéh, ka meutindih-tindih. Semoga dengan kehadiran geutanyoe keunoe dan lôn pribadi berharap, lôn meudoa bak Allah dengan berkat Habib, dengan berkat para habaib di mana pun berada, dengan berkat gurèe-gurèe geutanyoe nyang tercinta dan dengan berkat ilmu barakah doa para alim ulama, semoga duek geutanyoe meupadum-padum minét ke depan, beuna memberi faedah, beuna beri faedah lé Allah. Artinya beujeuet keu nilai keampunan dari kesalahan geutanyoe nyang ka talakukan, dan beuneutamah lé Allah Taala pemahaman, kekuatan geutanyoe untuk lebih tahu dan menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Nyan sagai harapan geutanyoe. Maka, nyoe beuet geutanyoe malam nyoe adalah sambungan daripada pengajian buleuen nyang ka u likot, yaitu pengajian Tastafi, yang dalam artian itu adalah singkatan daripada ilmu yang diperintahkan oleh Allah bagi hamba untuk terus-menerus belajar, beutatem jak meurunoe, dan nyan ilmu nyang neupeuwajéb jak meurunoe oleh Rasulullah kepada geutanyoe ureuëng nyang beriman, kepada geutanyoe ureuëng nyang Islam, nyang biasa tanyoe deungoe nyan ilmu istilah singkatan daripada ilmu nyang lhée macam, ilmu fardhu ain. Tastafi, tasawuf, tauhid, dan fiqah. Ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Nyoe lhée boh ilmu nyoe han jeuet han ukuran glah fardhu ain bagi ureuëng nyang beurakal, nyang Islam, inong agam, nyang ka balek, dan sehat akal, sehat pikiran, beugeupahami nyang lhée macam nyoe. Karena pengajian geutanyoe nyang ka neupeuudeb lé gurée-gurée geutanyoe, artinya neujak salurkan ilmu uroe nyoe ka dalam gampông-gampông. Malée geutanyoe ureuëng gampông meunyoe han tatem jak, ngon soe tapeumalée droe? Kon ngon ureuëng nyang ka jak, ngon ureuëng nyan. Tapi malée geutanyoe deungon Allah, malée geutanyoe deungon Rasulullah. Nyang paleng rayeuk wasiat Nabi, meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, meunyoe geutanyoe nyoe tameunabi, tameurasul deungon Rasul Allah, maka barô beutôi sah daripada pergerakan, bukan dengan perkataan. Nyan kheueh buroh geutanyoe ureuëng nyang sabe-sabe taitbak droe, tapeuna droe geutanyoe, adak han ék tapeuna, tapeujak, tayue pakat droe teuh. Ateueh ho buet nyang tayue pakat untuk mengikuti jejak sirah Rasulullah yang diistilahkan dengan sirah Nabawi, perjalanan udeb Nabi nyan keurenan tanyoe geuyue seutôt. Nyoe tanyoe nyoe ka hadir keunoe dunia. Nyoe ka tamulai bacut-bacut. Ji ayah dan bunda, abang-abang, tasimak. Andai kata na pertanyaan, sabab buet geutanyoe tanya jawab. Andai kata na pertanyaan, eunteuk tapi watée meusiat untuk tanya jawab, teuma nyan leubeh tepat dalam pertanyaan, biar lebih nyaman semuanya. Adak jeuet pertanyaan nyan bék langsung neumat mic neutanyong. Kiban cit meunyoe na pertanyaan neutuléh mantong. Jadi droe nyang tukang teumanyong neutuléh bak keureutah, nyang patôt tajaweueb, tajaweueb. Bék treuk meunoe, pakon Mahabiyah hana neupeumudah aju. Kamoe teumanyong seucara langsung, hanjeuet. Pakon hanjeuet, até ka tapeugah hanjeuet, hanjeuet. Sabab lé geutanyoe, ayat nyoe jak keunoe jak beuet, tapi tateumanyong treuk. Hi peutanyaan ureuëng hana jak beuet. Ilong nyan nyang ya. Jadi bék roh lôn ureuëng nyang teurimong peutanyaan, nyang peutanyaan nyan ka neutanyong, han lôn jaweueb, ka neutanyong, watée lôn jaweueb keunong ruweueng ngon, nyan han mangat. Nyan han meurasa. Maka untuk leubeh aman semuanya, meunyoe na peutanyaan, tatuléh mantong, keureutah nyan geucok geupeuduek keunoe, bah lôn baca ilôn. Insya Allah, nyan ukuran baca tulisan nyan jeuet tu, adak hana tamat SD tapi baca jeuet tu. Han salah pada baca. Insya Allah. Ka. Jadi, awai borjih, nyoe tema geutanyoe uroe nyoe, tema geutanyoe malam nyoe adalah kita umat Nabi Muhammad. Semoga kita yang telah mengakui diri sebagai umat Nabi Muhammad diberikan kesempatan oleh Allah dengan berkat kemuliaan Rasulillah, semoga kita dijadikan umat yang bisa terus-menerus mengikuti jejak Rasulullah secara benar. Bagaimana caranya, bagaimana kaifiatnya untuk menjadikan diri sebagai umat Nabi Muhammad yang benar dalam aturan Allah, dalam aturan Rasulillah, ataupun dalam aturan Islam. Mungkin dari sinoe tamulai bacut-bacut, tajijak aju ilée, pat nyang ka meuhi meungarah, nyan inan tajipeugah. Borojih ma, ayah bandum, awai borojih bak mantong masa na droe Rasulullah. Pernah suatu ketika, Nabi sira neuduek-duek dengan para sahabat, ada orang yang bertanya, "Bagaimana caranya, ya Rasulullah, semoga saya ini menjadi orang mukmin? Apa yang mesti saya lakukan supaya saya menjadi orang yang beriman?" Man kan gura. Jadi, para sahabat na teumayang, nyai ureuëng nyan kan jak muprang, berjihad uroe dan malam. Peujuangan ureuëng nyan hana seubandeng deungon buet geutanyoe uroe nyoe. Tanyoe hana takorbankan sapeue lom. Untuk Islam, tanyoe gohlom na peungorbanan ka. Tanyoe meunyoe teukeudi, bék ilée tajak peugah takorbankan harta dan teunaga pikeran geutanyoe keu Islam, meupeurasaan meuboh han tatem korbankan. Nyang kon teunaga harta. Nyang mi harta na bacut-bacut sapo. Dum harta geubri lé Allah. Dum teunaga neujok lé Allah. Dum peue na geujok geutanyoe lé Allah. Tapi kita belum tentu mau berbicara mudah di saat geutanyoe takot geupeurintahkan untuk memberikan, mengorbankan. Artinya, arti mengorbankan adak hak ék beu-ék. Serahkan yang engkau miliki itu untuk mempertahankan agama Allah. Nyan inan neubui tanyoe ka meuri meuatre-atre. Han tatem korban perasaan. Yang keinginan geutanyoe menjadi penghuni syurga. Kita ingin mencari ridha Allah. Watée tinggai di inoe dalam dunia, nyoe geutanyoe mandum sama niet. Droeneuh, lôn, mandum tanyoe nyang na di sinoe dan keluarga-keluarga geutanyoe. Kita tak kepingin hidup sengsara di dunia. Kita sangat berkeinginan mendapati kemuliaan di alam barzakh. Dan sampai dengan detik ini kita masih berharap, semua harapan kita sama. Semoga Allah mengampuni segala kesalahan geutanyoe yang pernah geutanyoe lakukan, dan kita akan mendapati ridha Allah singoh bak uroe kiamat. Nyan sama mandum, peu kheueh droeneuh ataupun lôn. Ha, geutanyoe nyang na di sinoe, nyoe ureuëng harapkan ata nyoe. Nyang perlu ditanyakan, bak soe tateumayang, bék tatanyong bak gob, hai jaweueb. Jadi tatanyong bak droe geutanyoe. Paléng-paléng jeuet tateumayang. Lé lakoe neutanyong bak peurumoh, lé peurumoh tanyong bak lakoe. Lé mak ngon ayah geutanyong bak aneuëk, lé aneuëk neutanyong bak mak bak ayah. Nyan wajar na peurtanyaan nyan. Putra nyang peureulée tateumayang. Na yakin droeneuh nyan bak soe takheun, meuseu lakoe ataupun peurumoh nyang tanyong bak lakoe. Meunurot droeneuh, na yakin neuh droeneuh Abu, meunyoe teukeudi neumudeb ngon lôn? Nyoe kheun ureuëng inong meuseu bak peurumoh. Meunyoe droeneuh neumudeb ngon lôn, tanyoe saboh keuluwarga, lôn peurumoh droeneuh, droeneuh linto lôn. Na yakin droeneuh? Meunyoe lagée nyoe cara tanyoe mudeb, tanyoe akan trok dalam syeuruga lé. Ataupun nyang droeneuh kalon, adakah lôn nyoe ék jeuet keu seubab droeneuh neuteumpok syeuruga Allah? Adakala sebaliknya, lôn han ék berusaha ataupun gagal droeneuh. Meunyoe neumudeb ngon lôn, droeneuh gagal mendapati ridha dan syeuruga Allah Taala. Gagal droeneuh neupeutrok cita-cita untuk mendapati ridha yang sebenarnya bak uroe kiamat. Nyan teungku payah tateumayang sabe-sabe. Nyan tageuyue. Meunan cit lakoe, geuyue tanyong bak peurumoh, "Meunurot gata, hai peurumoh lôn, na aman droeneuh, na yakin droeneuh, lôn sibagai linto droeneuh, lakoe droeneuh, ayah daripada aneuëk droeneuh, ék yakin droeneuh, lôn nyoe akan menjadi orang yang menjaminkan dirimu aman daripada neraka Allah?" Nyan teungku peurtanyaan nyan payah tatanyong dan beusabe-sabe dalam teumanyong. Pakon, meunyoe hana lé geutanyoe salah tujuan udeb dalam dunia nyoe. Na aneuëk, na peurumoh, na harta dan dumpeue na. Maka nyan ata nyan beutatem hadirkan sabe-sabe dalam peumikiran geutanyoe, dalam até geutanyoe, nyan keuh nyan tugaih. Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Uzkur, fazkur, fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Ingatlah dan terus-menerus engkau mengingatnya. Karena terus-menerus mengingat dan selalu dalam ingatan akan menjadi manfaat bagi orang-orang yang beriman. Peue teuma nyang peureulée geuyue ingat-ingat? Nyang kana bak geutanyoe 'et minét nyoe, Nyoe bagi geutanyoe nyang kana aneuk, nyang kana peurumoh, nyang kana lakoe, nyang kana rumoh, nyang kana moto, nyang kana harta, nyang na jabatan, nyang na pulan, nyang na nyoe, nyang na jih. Nyan ata kana nyan tapeuriksa per menit, per detik geutanyoe tinggai lam donya. Coba tanyakan, ingat dan tanyakan. Adakah dengan semua yang telah kita miliki sekarang akan membawa keselamatan bagi geutanyoe watée tawoe bak Allah? Ék tarumpok lé geutanyoe nyang neuyue lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuh keucuali dalam Islam. Nyan peurintah wajéb. Hareuem maté keucuali barô jeuet maté beudalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Apapun yang telah engkau dapati sekarang, itu bukan milikmu, tapi milik Islam. Nyan hana reuloh teungku, hana putek bahaya droe tinoe. Ha, reuloh teungoh. Watée meuninggai teuh, gohlom trok lam kubu, nyan inan phon geutanyoe teurasa. Aneuk, keuluwarga, harta akan menjadi fitnah di saat geutanyoe berhadapan dengan sang malaikat pencabut nyawa. Han siap meuninggai. Pakon han siap meuninggai? Geutanyoe teugoda dengan harta benda, keuluwarga nyang kana bak geutanyoe. Pakon sampai teugoda? Karena pernah dengan gara-gara ata nyan kita menyakiti Islam. Menyakiti Islam, menyakiti Allah dan Rasul-Nya. Nampak? Meunyo ka muphom, talanjut lom. Kalau seandainya ngon aneuk, ngon keuluwarga, ngon harta, ngon putra nyang kana bak geutanyoe uroe nyoe, ata nyang geutanyoe miliki teusakiti agama geutanyoe. Pakon teusakiti teuma? Bak gara-gara tamiliki ata nyan meuilanya agama Allah, meunyo hana tataubat, nyan hana soe keuneuk jamin geutanyoe seulamat. Ka. Ka ilée Ednan. Kiban cara teuma ngat maté dalam Islam? Nyoe beuet-beuet umum, tapi han teujawab mandum. Nyang penting geutanyoe buroh lam kawan ureuëng nyang mita iéleumé, uroe ngon malam beutatem jak, tapi pat nyang na. Kiban cara ngat maté lam Islam? Beuseulamat iman. Kiban nyang kheun maté lam Islam? Até maté beuseulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman? Tapeuseulamat Islam. Kiban cara tapeuseulamat Islam? Beuna iéleumé agama. Meunyo hana iéleumé, Islam hana seulamat. Pakon han seulamat Islam? Karena hana seulamat iman. Pat tanda teuma iman ngon Islam na meuhi seulamat bak geutanyoe? Nya, meunyo nyan geutanyoe, baru tateubiet u luwa. Nyan baru peurtanyaan. Watée ka peurtanyaan nyan, baru takalon bak keuhidupan geutanyoe. Nyoe geutanyoe tinggai dalam dunia, tapeugah droe beriman, tapeugah droe Islam. Adakah kita telah mampu? Nyoe tatimang-timang keudroe teuh. Tanyoe nyang na iman, nyang na Islam, keuluwarga tanyoe, aneuk tanyoe nyang na iman, nyang na Islam. Adakah kita telah mampu menciptakan kehidupan kita, menciptakan keluarga, dalam keluarga kita adalah orang yang senantiasa mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah melalui Rasul-Nya, yaitu basyiran wa nadhira. Amar ma'ruf nahi mungkar na teujalani, na ék tapeubuet dalam keuluwarga geutanyoe, ataupun gohlom ék tapeubuet, ataupun memang gohlom lahé buet nyan. Meunyoe gohlom lahé, sebenarnya kita ini siapa? Nyang tapeugah droe ureuëng Islam, meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, pakon meunan cara tamudeb? Soe umat geutanyoe? Umat Nabi Muhammad. Meunyoe gata umat Nabi Muhammad, pakon lagée nyan cara seumiké? Na geupeurunoe lé Nabi meunan? Pajan Nabi na neupeurunoe lagée tanyoe peubuet nyan? Saling menyakiti, saling dengki, saling iri, saling fitnah. Peue treuk lé nyang geutanyoe brat that taharapkan? Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Beurangkasoe mantong manusia, nyan teugeukheun beurangkasoe kan? Hana si A si B, sama mandum. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Pakon teujadi keuhancuran, pakon teujadi keujahatan dalam dunia nyoe? Nabi menjawab, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Bulo keu harta donya, Menyebabkan terjadinya malapetaka bagi ureuëng nyang budoe nyan. Rot tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Rot meupeusé-peusé tungkat, meusipak-sipak tumeng. Pakon? Bak harab leubeh. Putôh hubungan syedara gara-gara dakwa weuek pusaka bak hawa beuluwah bacut treuk. Kan nyoe bah ureuëng. Watée ka lagée nyan keujadian, tateumayang lom. Pakon teuma sampai ureuëng galak geuthat keu donya? Pakon teuma tanyoe galak that keu donya? Donya nyang ka lheueh neupeuna lé Allah, memang donya nyan geupeuna keu geutanyoe. Itanyoe han geubi meulalée ngon donya. Dunia itu permainan. Tapi Allah telah mengingatkan, kamu usahakan diri kalian jangan dipermainkan oleh dunia. Dunia ini permainan. Siapa yang bisa mempermainkan dunia? Geutanyoe. Nyoe donya nyoe permainan. Nyang tukang peumaén geutanyoe. Mainan donya nyoe mainan. Geutanyoe nyoe ureuëng nyang bermain-main dengan dunia. Usahakan dirimu, jangan engkau dipermainkan oleh dunia. Nyoe kiban cara taubah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Bagi orang yang pandai dengan permainan, yang bisa menguasai keadaan, dunia ini akan dipermainkan oleh para orang-orang yang pandai memaknai tujuan hidup dalam dunia. Bék geutanyoe nyang atô lé donya. Donya geutanyoe nyang atô. Peue pasai uroe nyoe ka meubalek raja. Tanyoe khalifah lam donya nyoe, donya nyoe di bawah aturan manusia. Kenapa kita diatur oleh dunia? Kiban makna diatur oleh dunia? Han tarumpok ibadat, tuwoe keu akhirat, han tarumpok meuratéb treb-treb, han tarumpok meuseulaweuet, han tarumpok ingat Allah. Dunia nyoe ka jeuet keu peunghalang bagi geutanyoe untuk tamita ridha Allah. Geutanyoe watée taneuk jak peubuet ibadat ka meukarat ngon masalah dunia. Ini berbahaya. Kenapa bisa jadi demikian? Karena Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisa." Kebodohan adalah sumber daripada dosa besar. Kenapa orang berbuat dosa? Karena bodoh. Ka takalon lom, putra takalon lom. Takalon lom dalam udeb geutanyoe. Tanyoe na titipan Allah sajan. Allah Taala geuyue peugah bak Rasulullah. I Nabi ka lheueh neupeugah, lé para sahabat ka lheueh neudeungoe. Óh lheueh nyan, lé para tabi' tabi'in, para ulama-ulama awai ka lheueh neupeulajari. Sampai-sampai trok bak haba nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu asasun," pondasi kehidupan adalah agama. Ad-dinu asasun. Agama adalah pondasi. Pondasi untuk bangunan peue? Agama pondasi. Pondasi bagi peue? Pondasi bagi dunia. Dunia nyang iduek di ateueh agama, maka dunia nyan akan aman. Tapi, meunyoe agama tapeuduek ateueh dunia, nyan ka hancur-hancuran. Dunia akan berubah, agama tidak berubah. Biar duniamu tidak berubah, maka letakkan dunia yang engkau miliki itu di dalam pangkuan Islam. Cok donya pasoe lam Islam, nyan donya nyan aman. Tapi meunyoe tajak cok agama, tajak culok dalam dunia, gadôh donya agama-agama hilang. Pakon ureuëng item boh agama? Bak ipeutimang donya. Bak peutimang ata nyang hana. Bak peutimang ata nyang jeuet keu dawa. I Saidina Ali ka lheueh, Saidina Umar ka lheueh geupeugah jameun, "I tanyoe hana dawa sibeutôi jih. Nyoe lam donya nyoe hana peureulée tameudawa. Allah Taala sidroe. Nabi Muhammad, Muhammad nyan Rasul Allah. Al-Quran pedoman. Hana peureulée tajak peugét sengketa." I tanyoe sepakat, Allah satu, Muhammad Rasul, Al-Quran pedoman. Nyan ka sepakat mandum tanyoe. Ma nyang dawa peue teuma cit? Donya nyang dawa. Nyan bak dawa donya keu Quran salah. Salah Quran, salah hadis, hana paih Allah. Allah Taala ka hampa. Gara-gara bak tapeupah donya, donya geupeugét lé Allah Taala siat hana paih. Nyoe inoe teujadi masalah. Maka lé para sahabat jameun teliti. Maséng-maséng sahabat, gobnyan na masalah droe lagée geutanyoe teuh. Karena kehidupan dalam dunia nyoe, kehidupan dalam dunia berbeda. Berbeda orang, berbeda masalah, berbeda tempat tinggal, berbeda hal yang terjadi bak geutanyoe. Nah, bék lé tapeugah jiôh ngon tanyoe ureuëng Simpang Ulim deungon ureuëng Lhok Nibong, walaupun ceue jih keucamatan, nyan beda kehidupan. Nah, bék lé tapeugah u Langkahan, Langkahan teuka banjir, nyoe gohlom. Maka jiôh-jiôh ju beda kah? Nah, igoe ka ié-ié nyoe gohlom ié. Walaupun tapi sama teuh. Na beda bacut-bacut sapat. Maka lé geutanyoe geuyue pahami, geuyue mengerti ayat. Na sahabat neutamanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan shadiqan?" Wahai Rasulullah, kapan aku ini menjadi orang beriman yang benar? Nyoe ureuëng nyan teumanyong. Nyan geutanyoe ureuëng hana pat dong. Tanyoe ngon Nabi hana meurumpok, ngon sahabat, meusidroe sahabat hana taturi. Tapi sahabat uroe malam nyang sajan Nabi geurumpok teumanyong. Dan mereka itu, ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, siapa para sahabat itu? Tanyoe ka tateupeue lé. Cuman nyoe malam nyoe, lôn neubri tugaih ngon keuhadiran lôn keunoe geupeugah, ngon keuhadiran geutanyoe malam nyoe, ngon keuhadiran ramé-ramé geutanyoe keunoe malam nyoe, semoga kita menambahkan seumangat. Jadi tugaih lôn uroe nyoe, malam nyoe, lôn jak bi seumangat keu droeneuh. Na yakin? Idroe peue hana? Hana yakin. Pakon? Nyoe salah ureuëng. Ka ureuëng droe salah lôn. Meunyoe bak lôn neuyue peujeumot ureuëng droeneuh, neujok kumpa, neuyue jak kumpa bai tangen droeneuh, idroe peuruda-ruda tangen ka patah. Nyang tangen droe lôn, kiban cara lôn upah ata droeneuh. Teutapi lôn malam nyoe lôn jak keunoe kon lôn jak peuék seumangat droeneuh. Lôn jak cok seumangat droeneuh. Ilôn ka dari lôn keunoe bunoe hana seumangat lôn bak lôn jak. Pakon masalah lôn ubé raya. Tapi pakon jadeh lôn jak lôn paksa trok keunoe. Lôn usaha beunyaman suasana droe lôn karena lôn kalon ureuëng droe. Karena lôn kalon keuseriusan ureuëng droe. Lôn kalon keuyakinan nyang na bak ureuëng droe. Seumoga keubeurkatan keuyakinan nyang na bak ureuëng droe meunjadi bahan iktibar, bahan peumikiran bagi lôn. Ngon keuyakinan droeneuh, ngon seumangat ureuëng droeneuh, beuneubri lé Allah Taala seumangat nyang na bak ureuëng droeneuh, beuneubri keu lôn lé Allah. Watée geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Kiban cara, ya Rasulullah, lôn beujeuet keu ureuëng mukmin nyang beutôi?" Nyoe tasimak beugét, bék tajak klaim-klaim masalah hai tanyoe. Bék tapike droe teuka paih that. Bék tapike lé geutanyoe ka timang nyoe. Ka béreh, ka na jaminan, soe neujamin? Hana jaminan, meusidroe ureuëng hana teujamin. Nyang neujamin, nyang neujamin lé Allah. Dan Allah memberi izin, menjamin keselamatan melalui mukjizat syafaat Nabi Muhammad deungon bak uroe kiamat. Yang pertama, manusia yang beriman. Yang kedua, ureuëng nyang hana tinggai seumayang. Yang keulhée, ureuëng yang tidak menzalimi antar sesama insan. Tiga manusia, tiga syarat inilah untuk mendapati syarat pertama, mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Soe ureuëng nyang meurumpok syafaat Nabi? Meunyoe syafaat ka teuntée na, hana peue tapeuragu droe teuh. Di antara iman geutanyoe keupada Allah, iman geutanyoe keupada Rasulullah, meunyoe geutanyoe tameuiman keupada Allah, beutapatéh lagée Allah Taala peugah. Peue nyang neupeugah lé Allah, di antara nyang ka lheueh neuwahyukan lé Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, pada hari ini, nanti pada suatu hari, wala saufa, selagi aku izinkan bagimu, wahai Muhammad, engkau memberi sesuatu yang ada padamu dengan izinku kepada orang-orang yang engkau sayangi, wahai Muhammad. Tapi ada syaratnya. Ci bantu ju galak-galak gata. Watée neukalon lé Allah Taala Nabi Muhammad sibok uroe kiamat, keuneuk lheueh buet pun neupeugah lé Allah. Bak sayang that-that Allah Taala keu Nabi. Allah Taala bak sayang that-that keu Nabi tanyoe, geupulang peunoh lé Allah. Hai Muhammad, meunoe jeuet mantong jeuet. Hai watée neungieng lé Allah Taala, neukalon lé Allah, Nabi hana geudang-dang. Geuplueng sagoe nyoe, geuplueng sagoe jih, geujak peugah lé bak Allah, "Ya Allah, na umat lôn limpat saboh tumpôk, treuk gohlom neupareksa. Neupareksa awaknyan lé, ya Allah." Ka geujak protes lé Rasulullah. Óh lheueh nyan óh watée ka geuhôi lé malaikat, ka geusida, dudoe ka geupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, bék brat-brat that neupareksa." Boh meunoe Muhammad, meunoe ju keudeh ngat glah-glah geupeugah. Kiban ya Allah. Umat gata nyoe geupulang bak droe ka ju, hôi kamé-kamé. Peue droe ka keuneuk cok awak nyoe keuneuk jak pakat jak cot boh kurma basa geutanyoe. Peue gata keuneuk cok awak nyoe keuneuk peutamong dalam syeuruga. Ci kalon umat-umat gata teuh-teuh Muhammad, i gata taturi nyang teuh umat gata, bék lé tapareksa ri. Lôn kalon gata sayang that keu umat gata. Demi mereka, kamu tidak akan pernah mau masuk syurga. Nyan ban pengorbanan Rasulullah. Tapi apa yang kita lakukan sekarang? Ci timang-timang. Na ureuëng tanyoe ureuëng peumalée Nabi teungoh uroe kiamat. Na ureuëng keuluwarga tanyoe ureuëng nyang peumalée Rasulullah uroe kiamat. Kenapa kita begitu jahat? Nyoe deungon kehadiran tanyoe lam donya nyoe, ék neukhém Rasulullah nyan, ataupun Nabi geuklik gara-gara geutanyoe. Ka seb tapurôk ié mata Nabi dari uroe jih hingga ngon uroe nyoe. Nabi neuteupeue keuadaan geutanyoe inoe. Jujur dengan diri kita. Watée saat, di saat geutanyoe berbuat kesalahan ataupun keluarga geutanyoe berbuat sesuatu kezaliman, maka ingat, Rasulullah akan malu, malée keu Nabi watée geutanyong lé Allah. Dudoe peue geujaweueb lé Rasulullah, "Meunoe ya Allah, bék meunan. Lôn nyoe manusia ya Allah, lôn nyoe hamba. Walaupun lôn sayang lôn that keu umat lôn, walaupun lôn mampu memberi kasih sayang kepada mereka, tapi keu kasih sayang nyang na bak lôn ya Allah terbatas," neupeugah lé Nabi. "Sedangkan Engkau ya Allah, Engkau adalah Maha Pemurah, Maha Pengasih. Engkau yang lebih sempurna memberikan kepada hamba-hamba yang Engkau pilih." Neujaweueb lé Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, lôn peuizin, tapi na syarat. Peue syarat ya Allah? Yang pertama, awaknyan beriman. Meunyo hana iman, bék tabantu Muhammad jeuet. Gét ya Allah. Yang kedua, bék tinggai seumayang. Soe-soe nyang hana seumayang Muhammad, adak beurangkaban jih hana bantu. Beurangkasoe jih. Adak keuluwarga droe Rasulullah. Artinya turian-turian droe nyang hana seumayang hana bantu. I Nabi keuluwarga, Allah Taala hamba geuh. Nyang ka hana pat tameudawa jih. Hana pat tameudawa dan hana pembelaan. Tidak ada pembelaan bagi ureuëng nyang hana seumayang. Adak pih geutanyoe umat keu Rasulullah, Nabi cukup sayang keu geutanyoe. Cuman ngat bék meudaleh-daleh perasaan Nabi dengan umat nyang hana seumayang, hana geupeurumpok lé Allah. Berarti ngon ureuëng hana seumayang, teungoh uroe kiamat hana meurumpok Nabi. Bék neukalon lé Rasulullah, na umat neuh nyang mencoreng nama baik Rasulullah. Nyan geusöm teungoh uroe kiamat, hana meuteumé ngon ureuëng nyan. Andai kata, meuseu teukeudi tapeugah meurumpok, malaikat membantah, "Muhammad, itu bukan umatmu." Walaupun mereka mengakui umatmu, tapi tidak, mereka bukan umatmu. Nabi neupatéh dan malaikat peugah, mandum teungoh peugah droe umat Nabi Muhammad, trok bak jôh seubuih peugah droe umat Muhammad. Nyang Yahudi-Yahudi lawét nyoe, nyang peureuté awak-awak komunis lawét nyoe, PKI-PKI lawét nyoe, uroe kiamat teungoh umat Nabi Muhammad peugah droe. Ya peugah jih, lôn umat gata tu Muhammad. Ha, lôn hana kujeuet-jeuet kupi jeuet ngon umat droe keudeh. Kam daleh hana jeuet-jeuet kupi. Ha, lôn hana kumeudawa-meudawa ngon umat droe. Nyan haba deungoe. Meunyoe meunan, kadang-kadang droe Nabi ya. Ka peugah kon, lam Quran. Padum ke Allah Taala neupeugah gambaran bagi manusia yang kecewa nanti pada hari pembalasan. Termasuk la ya laitani qaddamtu li hayati. Alangkah celakanya aku, kenapa aku tidak beribadah waktu di dunia. Nyan kan haba ureuëng hana ibadat. Ka trok uroe kiamat, ka deuh apui nuraka, até na ureuëng peuingat uroe nyoe, yue jak beuet, yue ibadat, yue tobat, mita paki ngon ureuëng peuingat. Uroe nyoe meudawa, teungoh uroe kiamat keucewa. Ya laitani qaddamtu li hayati. Wahai Allah, alangkah sangat celaka daku. Qaddamtu li hayati, sia-sia hidupku di dunia. Kan kena dalam Al-Quran. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, teungoh na golongan manusia bak uroe kiamat, mereka mencaci maki diri mereka sendiri. Ya laitani, alangkah celakanya daku. Kenapa aku jadikan dia sebagai sahabatku di dunia? Akhirnya aku menjadi manusia yang didurhakai Allah pada hari ini dan aku akan menjadi penghuni neraka. Teulah ku, kumeungon ngon kah. Nyoe ureuëng nyoe hana teulah-teulah lom. Teungoh uroe kiamat teulah leubeuk. Na lakoe ipeungeut lé peurumoh han meurumpok ibadah. Peurumoh keunong peungeut bak lakoe. Aneuk keunong peungeut bak ma bak ayah. Nyan awaknyan tanyoe teungoh saboh keuluwarga, hari ini kita saling membela. Watée aneuk tanyoe ipeubuet salah, jak peuingat lé ureuëng, beudôh ma, beudôh yah, jak paki ureuëng peuingat. Inoe lam donya, teungoh uroe kiamat baru kheun, "Ya laitani." Kenapa? Alangkah celaka daku. Pakon lôn jeuet keu, pakon droe jeuet keu lakoe lôn. Nyang kheun peurumoh teungoh. Sabab teuka di nuraka, teulah kukuat dua peulami ngon droe. Peue teulah lam nuraka ka teuhah. Teulah that teulah na goe jubok. Ikheun lé malaikat teungoh. Peue? Teulah that teukeujot gak. Uroe nyoe baru teulah gak. Kadang-kadang na ureuëng peuingat jameun idéh gampông, bék nyan lakoe ipeubloe keu bak simpang peuet. Hanjeuet ikah beunyan si lakoe, meunan si lé peurumoh. Meunan si lakoe, meunan peurumoh, meunan si aneuk. Nyan gara-gara mandum nan tukon gagalnya kita menyampaikan Islam bagi keluarga. Nan tukon hana gét donya tanyoe uroe nyoe, artinya kita selalu dalam keadaan kecewa, kecewa, kecewa. Tanyoe udeb lam donya nyoe gadoh makan-makan perasaan, meunoe kon meudeh kon, hana pernah merasa aman tanyoe udeb lam donya nyoe. Taibadat hana aman, sapeue-sapeue hana aman. Kenapa kita tidak nyaman? Karena kita tidak mau mengamankan agama Allah. Ka. Neupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe gata tatanyong bak lôn kiban cara menjadi ureuëng beriman yang sempurna, la yu'minu ahadukum." Tanda-tanda orang beriman itu, tanda orang yang sempurna iman, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Nyan Nabi nyang bri jawaban. "La yu'minu ahadukum," meuiman na sempurna tan. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda," meunyoe bagi ureuëng nyang hana sempurna iman, maka syafaat juga terbatas. Meunyoe gadôh iman, hana syafaat sama sekali. Ureuëng hana seumayang, hana keunong syafaat Nabi. Ureuëng nyang menzalimi antar sesama nyoe juga hana meurumpok syafaat dengan. Pakon? Menentang dengan kaedah kehidupan. Jadi, tanyoe bék tameudawa-dawa lam donya nyoe. Bék tameupiké-piké. Musoh tanyoe teungku kon syedara teuh. Nyan ureuëng sampéng rumoh kon musoh tanyoe. Jiran tanyoe kon musoh tanyoe. Sama-sama ureuëng beriman, kita tidak ada permusuhan. Kalau kita mengatakan, "Jih nyan musoh lôn," nyan geutanyoe ka langsong tateubiet daripada haba nyang na dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama orang beriman kita bersaudara. Nah, peue patai tameudawa? Ureuëng droen kon musoh lôn, ureuëng droen kon musoh lôn, dan ureuëng droen kon musoh deungon lôn. Lôn hana musoh ngon droen, droen kon musoh ngon lôn. Pakon? Geutanyoe sama-sama beriman. Yang namanya saudara saling melindungi, kan saling menyakiti. Sehingga itu biet lam judul laén. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah orang yang mau menjaga perasaan para sahabat-sahabatnya. Watée tameututoe geutanyoe teungku han sakét até gob. Watée tapeubuet geutanyoe hana meuilanya gob. Tapi meunyoe ureuëng Islam geupeugah droe Islam, uroe malam meuilanya ureuëng laén, nyan Islam tanyoe nyang na bak geutanyoe Islam nyang salah. Berarti ka hana pat miyueb nyang beuet. Nyan nyang neupeugah nyan Nabi ai leubeh peue, nyan tasawuf. Itamong dalam ileumèe perasaan, ileumèe até. ujub, ria, teukabô, dengki, bulu harta, dendam sesama saudara, mantong tatem upat ureuëng laén, kita berghibah. Allah Taala ka lheueh geularang, han jeuet berghibah. Allah langsong neutham lam Quran, tapi tanyoe hana mangat até, han puas até teuh, meunyoe hana taupat gob dari udeb sampai ngon maté. Pakon meunan? Karena hana iéleumé nyang sajan. Nyang keujeuet na ureuëng geuteumanyong, boh ka jeuet hi, 'et na bataih geutanyoe tameurunoe iéleumé fardhu ain, nyan seuring na peuraya. Lôn keuneuk jak jok aneuëk lôn u dayah. Nyoe ka lôn tem, ka lôn cok keusimpulan, karena droe lôn hana iéleumé, nyoe uroe nyoe lôn peureulée lôn beuseulamat iman, aneuëk lôn beuseulamat iman. Beurati ngat seulamat iman, beuitem amalkan Islam. Cara ngat ék taamalkan Islam, beutatem jak mita iéleumé agama. Lôn han ék lôn peubeuet aneuëk lôn sampai ijih ituri agama. Meunyoe ureuëng hana ituri Allah, han akan ituri agama. Ureuëng hana turi agama, adak ipeugah droe na agama, teutap jih di luwa agama. Awaluddin ma'rifatullah, nyan tauhid. Dubna göt taturi Allah, nyan keuh dubnan rayeuk agama tanyoe rumpok. Orang mengamalkan agama itu sesuai dengan dirinya mengenal Allah. Dubna brat taturi Allah, nyan keuh dubnan lé geutanyoe ék taamalkan agama. Ureuëng nyang hana turi Allah, sampai ngon beurangkajan gobnyan han akan ék geupeulahé ata nyang na dalam agama. Nyan neuman. Beurangkasoe jeuet, aneuëk beurangkapo jeuet. Meunyoe jih hana ituri Allah, adak beurangkaban malem ya hai, hana agama lagi. Contoh, itanyoe meunyoe ikeue ureuëng hana tapeubuet maksiet, meunyoe ilikot ureuëng tapeubuet, peue Allah Taala hana geuteupeue lé tanyoe tapeubuet meulikot. Tapi ureuëng nyang bit ka hadir dalam até geuh, Allah Taala bisa melihat kamu ke mana pun kamu berjalan. Allah Taala akan bisa mentakdirkan bagi dirimu kematian itu kapan saja yang Dia kehendaki. Kapan yang Allah Taala kehendakkan terjadi kematian bagimu, maka engkau tidak akan pernah berani berbuat maksiat. Peue keuh ramé-ramé, sidroe, teungoh malam, lam guha, tanyoe hana jipeubuet maksiet. Pakon? Tayakin lé geutanyoe Allah deuh geu-eu geutanyoe. Dubna brat taturi Allah, dubna brat geutanyoe bisa menghadirkan ata nyang ka lheueh tameurunoe dalam sifeuet 20, ék tapeutrok lé geutanyoe dalam jiwa tanyoe, trok. Ubena nyang na bak Allah, artinya sifat kamalat nyang na bak Allah. Meunyoe ka ék tanyoe amalkan, artinya tayakini dengan seyakin-yakinnya, kamu itu akan bisa mengamalkan agama kapan saja. Dan tanyoe hana brat lé. Nyoe contoh nyang neupeugah lé Nabi, di antara nyang neupeugah lé Nabi neuamalkan lé nek tanyoe, lé ureuëng syiek geutanyoe, lé indatu geutanyoe. Soe? Almarhum. Pat rumoh, ho nia. Karena neuyakin ata nyan akan habéh, ngat bék habéh. Pakon geuwakah mandum keu agama? Hék that bak geumita. Kalau kamu sayang untuk agama, kalau kamu sayang kepada harta yang telah engkau cari di dunia, teusuet reuôh, beukah asoe, patah tuleueng, aloh alah, bak tailah daya tamita harta inoe dalam dunia. Meunyoe pih sayang keu harta nyan, bék keubah inoe lam dunia. Cingé sajan. Ho ba, peutamong dalam alam barzakh. Meusineuk bék keubah inoe sabab hék that tamita. Nyoe tamita cula caloe jak keubah inoe, beudôh tanyoe jak éh keudéh. Seunang-seunang gob tu. Mai lôn kukeubah keu aneuk ku, aneuk nyan musoh tanyoe beuh. Gohlom maté teuka ipakat meupaké ngon tanyoe, pulo teuh maté teungoh. Nyoe sama mandum. Meunyoe hana iéleumé teutap akan dawa. Keubah agama keu aneuk. Nabi neupeugah, hana sempurna iman sidroe-droe ureuëng meunyoe han ék dipeuna lom dalam até jih. Kalau kamu belum mampu mencintai pribadi saya melebihi daripada yang lain, maka kamu tidak sempurna iman. Neutanyong lé Saidina Umar, "Masa ya Rasulullah? Kiban maksud droen, peue atra nyan ya Rasulullah?" Hana meuiman gata, hai Umar, meunyoe gata mantong tacinta peue laén nyang kon lôn. Nyoe lôn tanyong bak gata, i gata soe sayang teuh keu lôn ngon keu aneuk teuh? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Sayang lôn keu droen, ya Rasulullah." Nyan lheueh Saidina Umar tamong lam Islam. I gata soe sayang teuh keu lôn ngon keu yah ngon keuluwarga? Sayang lôn keu droe, ya Rasulullah. Soe sayang gata keu harta gata dibandingkan deungon lôn? Meunyoe lôn, lôn lakée harta gata, meunyoe gata tapeugah tacinta keu lôn, nyoe lôn nyang lakée. Sabab antara orang yang mencintai nyan hana rintangan sesuatu. Hana, hana ya. Ha, geu ureuëng teungoh jatuh cinta na, peue nyang na geupeutaba keu cinta geuh. Ha, hai tueng beungéh geuh. Adak han ék, adak han sôk geubloe cit. Pakon cinta, han geuteupeue muba pih. Nabi neutanyong, "Hai Umar, nyoe lôn tanyong bak gata. Meunyoe lôn, lôn lakée harta gata, peue tabi muhat?" "Ilôn meunyoe keu droe Rasulullah, droe-droe kujok. Nyang hana kutu'oh jok, ya Rasulullah, nyawöng lôn." Geujaweueb Nabi, "Hana iman gata." "La amana laka, kamu tidak beriman." Geuklik Saidina Umar, "Ya Rasulullah, kon han lôn bi nyawöng lôn keu droeneuh, hana kutu'oh jok. Kiban kusuet nyawöng kujok keu droeneuh? Neuci peurunoe cara bak lôn Rasulullah, kiban cara lôn suet nyawöng, bah maté lôn inoe ya Rasulullah. Andai kata droeneuh ka trok ajai, bék ilée meuninggai droeneuh, neucok nyawöng lôn neupasang saboh droe." Saidina Umar bibi geuh. Geutanyoe peugah dong. Nyang teukeudayang lé ureuëng, "Ikah na sayang keu Nabi?" Brat. Dubna na sayang keu ilôn, nyang teukeudi keu Rasulullah nyan darah kapah beukujok. Teuh péng 200 ribèe na peugah keu meuseujid. Oh, bèk ilèe beuh. Gata budok kai. Itu lé, meutangon ijam brok. Brok that babah deh. Brok. Jadi, tanyoe meukleh-meukleh, ha, pengakuan dengan perbuatan meukleh-meukleh. Nan tukon meukleh-meukleh. Nyan tanyoe mandum ureuëng meuiman, mandum ureuëng sayang keu Nabi kan. Tapi akai teuh. Taneuk kheun mapa Nabi na mangat. Karena ureuëng kheun-kheun meunyoe ureuëng Aceh na, ka peugah droe keu umat Nabi Muhammad, akai lagèe apa geuh. Nyang biasa, itu biet haba nyan bak ureuëng Aceh, nyan teuka beungèh. Ah, lagèe apa Nabi ka peugah droe. Nyan cukup sakét teungku nyang geukheun lagèe apa Nabi. Sabab damé apa Nabi nyan maklum di Abu Lahab. Maknanya kai geutanyoe lagèe Abu Lahab kan han tatu'oh peugah. Nyan kabeh beungèh geuh. Meunyoe ureuëng nyang peue nan nyan, nyang carông-carông, han geukheun langsong. Lagèe Abu Lahab kah? Han kheun. Lagèe apa Nabi kah? Nyan teugeukheun apa Nabi nyan bahasa nyang sangat lembut. Nyan ka lembut that. Ha? Ha. Ka. Dudoe geupeugah lé Saidina Umar, "Meunyo ka meunan ya Rasulullah, mulai uroe nyoe ya Rasulullah, nyawöng lôn milék droeneuh." "Qad tamma imanuka," lé Rasulullah. "Mulai detik ini, sempurnalah imanmu, wahai Saidina Umar." Nyan lheueh haba nyan teungku, Saidina Umar pat nyang na prang gobnyan dong ikeue. Saidina Umar sabe neujak lam prang. Ubena peperangan nyang na hadir Rasulullah, Saidina Umar hana absen. Nyan Saidina Umar jak ikeue. Berarti Saidina Umar jeuet keu perisai Nabi. Andai kata na sesuatu yang membawai kepada yang menyakiti Rasulullah, maka Umarlah sebagai perisainya. Nyan ban. Ah watèe neuamalkan lé nèk tanyoe, nyoe tapeugah keu contoh. Nyoe tanyoe bisa tanikmati teumpat nyoe jeuet taibadat, tareumpok iktikaf. Karena siapa? Karena pengorbanan Allah yarham. Nèk tanyoe, ureueng chik tanyoe, gurèe tanyoe. Putra na neukeubah nyan, kah na neukeubah sapeue? Tuboh-tuboh neuwakaf. Droe-droe neujok keu agama. Nyang ka geupeubuet-peubuet nyoe lé ureueng além-além teungku nyang tanyoe ngieng, nyan karena keukuatan iman. Sehingga kekuatan imanlah, kalau iman itu telah kuat, telah nampak sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, maka engkau tidak akan pernah terbebani dalam udép nyoe. Ileumèe nyan teungku peunteng that. Alhamdulillah, nyoe bak teumpat geutanyoe nyoe, sebulan sekali akan ada pengajian yang akan diisi, kalau tidak ada halangan yang berat, mungkin Abu sendiri yang akan hadir, droeneuh Abu di Mudi. Kalau Abu berhalangan, karena geutanyoe tamaklumi, Abu ka tuha, dan terkadang-kadang kesehatan sering terganggu, insya Allah jatah pengajian akan dilanjutkan. Siapa pun yang hadir, bèk bang ka tateupeue hana jadeh droe Abu, teuka hana jadeh jak. Nyan hana biet-biet teungku nyang beuet nyan. Hana tabiet-biet. Bèk teuk jingeuet-jingeuet di bak jalan. Tho lé teungku. Hana kupeuni teungku. Oh, hana kuajak-ajak ureueng laén keudéh. Berarti lé geutanyoe nyan kon ureueng beuet teungku. Ureueng nyang beuet hana piléh-piléh. Hana peugah nyoe, hana peugah jih, tanyoe peugah nyang beuet. Lheueh neutanyong lé Saidina Umar, Nabi neujaweueb, Saidina Umar nyawöng-nyawöng geujok keu Rasulullah. Dudoe na ureueng kheun, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan, kapan ya Rasulullah lôn nyoe jeuet keu ureueng meuiman nyang beutôi?" Siddiqan, mu'minan sadiqan, sadiqan nyan geular nyang neujok oleh Allah dan neuakui lé Rasulullah, neujok lé Allah, Nabi nyang jok, Allah Taala neujok bak Nabi, Nabi neujok kepada orang yang paling dekat dengan Rasulullah, antara orang yang paling dekat dengan Nabi, sabab mandum toe ngon Nabi, na mandum sangat dekat dengan Rasulullah. Di antara orang yang dekat dengan Nabi mendapat gelar dengan Siddiq, cuman Abu Bakar. Meuribèe droe sahabat nyang na bak watèe nyan sahabat Rasulullah, semuanya cinta dan setia kepada Rasulullah, hanya satu sahabat yang mendapati pangkat Siddiq. Nabi Siddiq, Nabi Tabligh, Nabi Amanah, Nabi Fatanah. Mandum sahabat neumiliki sifat nyoe. Karena nyoe sifat Nabi. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, kiban cara ngon ék taikot Nabi, peulahé sifat nyoe ilèe. Meunyoe sifat nyoe gohlom ék tapeulahé, gohlom ék tapike sifat nyoe lé geutanyoe, nyan tanyoe, nyoe kon jeuet keu umat Nabi Muhammad. Iman teutan beutôi, sapeue han paih. Ha, peugah-peugah sagai. Lé Abu Bakar nan tukon geukheun gobnyan Siddiq. Karena geutuléh dalam kitab ataupun dalam Al-Quran, "Ma'as shadiqin," akan dibangkitkan mereka itu bersama orang-orang yang siddiq. Bagaimana ciri-ciri orang siddiq itu? Di antara ureueng nyang siddiq, nyang tangieng lé geutanyoe deungon mata ulèe geutanyoe, nyang tateupeue lé geutanyoe inoe lam sagoe nyoe, almarhum. Nyan na, nyan. Geupeugah donya nyoe fana, kullu syai'in halikun illa wajhah, nyang tinggai toe Allah, laén binasa mandum, nyang barô han binasa, wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad. Meunyoe ka kajok bak Allah, lôn nyang keubah, geupeugah lé Allah, nyan akan keukai, lôn keukai ata ka keubah bak lôn keukai. Lé Habib geucok keusimpulan, meunyoe geujaga keudroe geugadôh, droe-droe geugadôh, geujok ju bak Allah. Wakaf mandum. Geutanyoe ék meunan. Oh, nu. Ku ilèe. Tanyoe dumpeue ku ilèe. Ha, meunyoe kira-kira meuri meulanya teubeujut nyan hana tem. Nyan peugah droe meuiman sayang that keu Islam. Hawa tanyoe beuseulamat donya akhirat. Akai saboh macam nyang seulamat. Leubeh-leubeh mengganggu dengan dunia tu. Até geukheun mengganggu dengan dunia kan péng tu. Mengganggu ibadat dengan keluarga, mengganggu ibadat dengan, apa nan, jabatan, pangkat dan jabatan dan lain sebagainya. Berarti kamu tak setia dengan Rasulullah. Meunyoe tatanyong kiban cara ikot Nabi Muhammad nyang beutôi, Nabi geukheun. Watèe geujaweueb haba sahabat, "Pajan Rasulullah lôn nyoe menjadi ureueng meuiman nyang sempurna?" Nabi neupeugah, "Apabila kamu telah bisa mencintai Allah dengan sempurna, maka kamu beriman." Bagaimana cara aku mencintai Allah? Cintailah Rasulnya. Bagaimana aku bisa mencintai Rasulullah? Nabi neubri rincian. Yang pertama, meunyoe gata taneuk cinta Allah, cinta keu lôn. Meunyoe gata tatanyong kiban cara tacinta lôn, oh, meunoe cara Nabi peugah. Kiban ya Rasulullah? Yang pertama, amalkan. Lanjut. Oh, ganti, lanjut. Raya dah tujuh. Ya. Meunyoe gata tatanyong bak lôn kiban cara ngat sempurna ngat meuiman keu lôn, kiban cara tacintai lôn, nyang peurtama cara jih, amalkan sunnah lôn, ikot cara udeb lôn. Ha, neudeungoe beugöt. Geubai Nabi, cara mencintai Nabi yang pertama, ittabi' tariqatahu. Ikutilah jejak Rasulullah. Nyang toh jejak Nabi? Nabi tidak pernah absen berbuat kebajikan. Rasulullah tidak pernah absen berbagi ilmu agama, karena diri Nabi sendiri, Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugas lôn dalam dunia adalah lôn ajari umat manusia. Nyang keujeuet Nabi adak sakét na seumeubeuet. Meunyoe meukaleueng ngon beuet, peue nyang na neukeubah? Sabab tugaih tanyoe dalam dunia, selamatkan agama. Jangan kau selamatkan yang lain. Kalau dengan engkau menyelamatkan yang lain, sehingga engkau tidak termasuk orang menyelamat agama, kamu salah. Lôn malam nyoe mak, lôn ciamaikan bacut. Soe nyang hana sayang keu ureueng chik? Ilôn tinggai ureueng chik lôn tok sidroe treuk. Sidroe ureueng chik lôn ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah. Manyak-manyak kamoe jameun ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Lôn uroe nyoe tinggai mak sidroe treuk. Tetapi nyoe malam nyoe tugaih. Tugaih. Nyang tugaih nyoe ka tabeuet lé geutanyoe memang payah tapeubuet. Saya mencoba. Walaupun até lôn meu'en, pikiran meu'en meunoe meudeh. Malam ini saya memaksakan diri. Yang kesekian kali lôn jipaksakan. Terkadang-kadang beban itu tambah berat bak tarasa sabab tanyoe manusia biasa. Untuk jak seumeubeuet, karena nyoe buet nyang geuyue dalam agama dan bahkan nyoe amanah Abu sendiri. Ka neupeuizin lé Abu, ka neuyue lé Abu untuk jak seumeubeuet, ka lheueh neupeugah bak panitia, bak lôn neuyue gantoe, ka jeuet lôn nyang gantoe. Nyoe buet malam nyoe agama. Bunoe, soe sayang tanyoe keu Nabi, meunyoe sayang keu Nabi, hana alasan untuk hana jak beuet. Cara cinta Nabi ngon jak beuet. Meunyoe hana tajak beuet, hana tanyoe cinta Nabi. Peue nyang tapeubuet kon ata Nabi peugah. Kiban cara tanyoe tasayang keu Rasulullah. Nyang keujeuet hana istilah. Nyoe ngon kon tanyoe ureueng taubat, bak jak beuet. Na ureueng geupeugah lôn ka kutaubat, geujak beuet han geutem, tuléh. Lam Quran bukan meunan cara. Nyang beutôi lam Quran, "Faman taba min ba'di zulmih." Ureueng nyang taubat daripada keugelapan. Peue makna taubat daripada keugelapan? Ureueng nyang piôh bak desya. Nyang beutôi-beutôi piôh bak desya, han lé geupeubuet desya dan gobnyan keuluar daripada malapetaka. Pakon rhot gobnyan dalam desya? Pakon tanyoe rhot dalam desya? Karena kita tak punya ilmu agama. Berarti kita tidak ingin melakukan kesalahan yang sama. Keubah bangai, beudôh jak beuet. Óh lheueh nyan ibadat treuk, nyan barô nyoe taubat. Meunyoe ureueng geupeugah geutaubat, geujak seumayang, geujak kaza seumayang, geujak pulang ata gob. Geujak peubuet nyoe, geujak peubuet jih, geujak beuet meusigoe han geutem. Nyan sulet. Hana treb lheueh nyan nyang geuribang lom bak buet. Hana peundampéng. Nyang geugaréh lam Quran meudeh kiban cara taubah-ubah lé geutanyoe. Agama tidak bisa ditukar-tukar. Nyan syariat. Ilôn pih malam nyoe lôn ci cuba. Peue lôn ci cuba? Saya mencintai Rasulullah. Ya Rasul, saya ini umatmu. Artinya tahadirkan dengan perasaan. Soe sayang gata keu lôn ngon keu ma gata. Nyang bunoe idéh peutanyong di rumoh sakét. Sidroe. Lôn kalon ateueh ma, lôn kalon ateueh seumeujid nyoe. Lôn bayang keu ureueng droen ka trok keunoe. Lôn ngieng ateueh ma lôn, lôn ngieng ateueh keuluwarga lôn, lôn ngieng ateueh adék-adék lôn. Di awak nyoe ingat tham. Ini peugah bèk neujak di bang, neugantoe, tempat neugantoe. Dudoe lôn kheun bak peurasaan lôn, lôn kheun bak jiwa lôn. Ikah soe sayang keu Nabi ngon keu ma kah? Sayang lôn keu Nabi, lôn sôk bajèe lôn tunjuk. Meunan. Hai bunoe Nabi neupeugah peue? "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Adakah engkau mencintai diriku? Siapa yang lebih engkau cintai, aku apa mereka? Meunyoe tacinta nyang laén nyang kon Nabi, rusak iman gata. Nyoe ilôn, bèk neupiké teuh beuti groe Nabi nyan. Kon! Nyoe ilôn teungoh peupaksa droe. Kon ngon malém nyoe. Ulawan akai brôk. Nafsu lôn ipeugah bèk kajak, "Oi, mai awak teumeujiba lawi nyang ka itu. Oi, tanyoe ma teungoh sakét." Meunyoe bi karat berarti hana peurasaan awak nyan. Nyang ikheun lé peurasaan lôn. Meunyoe ma awak nyan sakét, nyoe tapaksa, ijak. Kon han cit. Nyan kupeugah haba sidroe, kumeudawa peurasaan ngon peurasaan. Dudoe teuingat lôn ata hadis nyoe, kucok keusimpulan, beutôi. Tapulang bak Allah. Artinya coba kita memaksakan diri untuk terus mengikuti jejak Rasulullah. Apa jejak Nabi? Jejak Nabi, ata nyang ka lheueh geupeubuet lé nabi-nabi laén. Nabi hana neubah-ubah aturan. Aturan yang paling menjurus, Nabi penghujung, Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad penghujung. Nyang geudakwah lé Nabi tentang cara taubat orang-orang yang salah, maka ikutilah taubatnya Nabi Adam, Nabi neupeugah. Kiban cara taubat Nabi Adam? Nabi Adam, tanyoe hanjeuet peugah Nabi Adam salah. Tapi Nabi Adam, karena beliau itu hamba Allah, Nabi Adam mengaku, "Lôn salah." Sehingga kena dalam Quran, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu doa siapa? Doa Nabi Allah Adam. Watée Nabi Adam ka tuha, Siti Hawa ka tuha, Nabi Adam ka leumah, peue geupeugah lé Nabi Adam bak Jibril, "Jibril, neutanyong bak Allah, pajan lôn geupuwoe keu nibak thon? Hai lôn dum lé lam donya nyoe. Sedangkan lôn, lôn keuneuk lakée bak Allah Taala beugeupuwoe jinoe laju han lôn jeuet, karena lôn na salah." Allah Taala neupeugah, Allah tidak mengizinkan siapa pun masuk dalam syurga bagi manusia-manusia yang punya kesalahan walaupun semiskal zarrah, tapi salah lôn rayeuk. Kiban cara lôn nyoe lôn woe keudeh? Sedangkan Allah Taala neukeubah lôn inoe dalam dunia untuk neuyue perbaiki lé Allah Taala. Nyoe keuh nyoe tanyoe nyang geukheun nilai dakwah. Ha? Peue treuk nyang peureulée tapeubuet? Tanyoe meunyoe teukeudi lheueh tapeubuet salah, Nabi Adam hana salah. Nabi Adam neujak mé syariat. Berarti cara ngat leubeh bagah geutanyoe bertobat, kita sudah punya salah. Maka kumpulkan orang-orang yang sama dengan kesalahan geutanyoe, pakat ureuëng nyan. Meunyoe tataubat trok-trok han berhasil. Dudoe geupeugah lé Allah Taala bak Jibril, "Jibril, peugah bak Adam, yue baca nyoe." Treun Jibril na peugah. Sehingga ata doa Nabi Adam nyan tinggai lam Quran hingga uroe nyoe. Dan doa nyan sering tadeungoe tanyoe lheueh seumayang. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka salah, ya Allah. Peue treuk salah, pakon salah, hana sép iéleumé nyang ka jeuet salah. Lôn ka salah, lôn zalém, ya Allah. Wa illam taghfir lana, neupeuamphon lôn, ya Allah. Meunyoe hana neupeumeu'ah keu lôn, ya Allah, wa tarhamna, hana neusayang keu lôn, tanda geusayang keu tanyoe kiban, geupuroh tanyoe lé Allah Taala dalam ahli kebaikan. Ureuëng nyang ahli kebaikan nyang teuh, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng göt bak jak beuet. Man ék göt ngon tabeuet, watée ka jeuet göt, pat taturi droe teuka göt, hana lé huköm gob brok. Nabi neukheun, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah benar menerima dirimu itu orang yang baik, maka Allah akan meyakinkan dirimu kamu itu adalah penjahat. Nyan kan haba lôn, haba Rasulullah. Nyan tanyoe bak tajak beuet, jak beuet kan. Étna geukira tanyoe ka jeuet, geutanyoe teutangieng gob, gob leubeh sempurna dibandingkan dengan geutanyoe. Na ureuëng teumanyong bak Nabi Yusuf jameun, "Wahai Yusuf, bagaimana cara yang dikatakan dengan merendah diri?" Nabi Yusuf geujaweueb, "Kalau kamu bertanya bagaimana cara tawadhu, kiban orang tawadhu, kiban nyang geukheun dengan mutawadhi'in, orang yang khasyi'in, jangan pernah kamu menyangka kamu itu lebih baik daripada orang lain. Siapa pun makhluk Allah Taala yang dalam dunia, engkau lebih jahat, lebih rendah daripada mereka. Walaupun mereka itu banyak kesalahan, tapi akuilah kamu lebih banyak salah dibandingkan mereka." Ngon binatang, soe göt? Meunyoe tabandingkan uroe kiamat, göt awaknyan. Mandum na perbandingan droe. Soe göt tanyoe ngon leumo? Meunyoe uroe nyoe göt tanyoe, uroe kiamat göt jih. Mangkon göt jeuet keu leumo daripada jeuet keu ureuëng. Leumo uroe kiamat hana tamong nuraka, tanyoe han lôn nuraka geupeutamong. Leumo teuh uroe kiamat keuneuk that. Oh, meunyoe meunan, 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 mulai meunan teuh tamong jeuet keu leumo nyoe mandum. Oh, bèk, oh. Tiep-tiep nyang ka geucipta lé Allah Taala leubeh göt. Göt geutanyoe meunyoe berfungsi akal dan pikiran, insya Allah. Ka. Makanya, dudoe Nabi neupeugah, "Meunyoe gata taneuk cinta lôn, nyang peurtama ikot jalan lôn." Jalan Nabi, jalan taubat. Nyang geuajari lé Nabi, bertobat, beribadat. Jangan lakukan maksiat. "Wastakmalta sunnati," amalkanlah segala sunnahku. Putra sunnah Nabi, kehidupan, tata krama, tatanan kehidupan, nyang geukheun sunnah. Cara berpakaian, cara bergaul, cara berbicara, cara bercakap, dan lain sebagainya. Na aturan keluarga, na kon ngon keluarga, na pakaian deungon keluarga, na pakaian ngon kon keluarga, na pakaian deungon ajnabi, na pakaian deungon tanyoe deungon mahram. Kan mandum ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah. Bagaimana cara menghadapi tamu, menurut tamu lagée nyan cara hadapi. Bukan membeda-bedakan orang, tapi Allah lah yang membedakan itu. Kana tanyan bak tanyoe. Nyan hana tabeuet pat tanoh. Meucara pajoh bu tanyoe gohlom jeulaih. Tanyoe hana jeulaih. Nyan woe rumoh meunyo hé that. Tamong lam kama tumpom droe ateueh ranjang. Bismillah tan, Fatihah han, wudu tan, sapeue tan. Peugah droe umat Nabi Muhammad. Na, Nabi na tom geuéh meunyo gohlom beutôi seumayang. Sipanjang seujarah Rasulullah hana neuéh ilée, Nabi hana istirahat meunyo gohlom beutôi seumayang. Tanyoe padum goe na beutôi seumayang até dunia ini. Baru rencana aku malam nyoe. Oh, ka putéh. Bèk ilée tapeugah taneuk amai raya-raya, ya éh lam seumeujid uroe-uroe malam, tu di seumayang gohlom kon bèrèh. Lakée syeuruga bak awai tanyoe ngon gob. Ilham, hana malée mupat ubai. Nyang kon kukheun keudroe, keudroe. Kon haba lôn nyan. Oh, ku ya biya kiban geupeugah haba, ka geukheun-kheun ju tanyoe. Hana kukheun keudroe ni lôn. Ilôn kukheun keudroe ku. Allah Taala geupeugah, "Mal haya jiddan." Biet-biet hana malée kah. Mal haya jiddan. Biet-biet kah manusia hana malée muka tubai. Anta tarju, anta tarjuni, gata talakée bak lôn, beukubi syeuruga, beukusayang keu droe teuh. Uroe malam kalakée syeuruga lôn, kalakée lôn, beukusayang keu kah. Wa anta tabkhilu, gata itu bakhil ala taati. Wa anta asa abada. Asani abada. Ta'sini abada. Engkau itu selalu saja mengharap surga dan kasih sayangku. Padahal engkau sangat bakhil. Kah cukup kriet, teunaga keu meulimpah, meulimpah dit nyang ka pakai untuk ka taat, ka peubuet ibadat keu lôn. Hana malée kah geupeugah lé Allah. Nyan pat geupeugah nyan ya, dalam hadis kudusi. Nyan tabaca pat, neukalon dalam kitab tasawuf ataupun dalam kitab barang-barang dalam kitab tasawuf nyang geubicarakan tentang akhlak na hadis nyan. Sahih hadis nyan. Nyan tanyoe ka habéh taamalkan. Oh, ka hana tateubiet seumayang. Meunoe mantong, tageureutok sipré mantong sigoe hanjeuet. Bèk meukatai ju bèk tanyoe kama manoe lagèe geureupoh manoe. Na gleh sipré ban-ban, peunganten baru nyan gleh sipré. Nyang kama-kama wangi. Meunyo na umu 42 sapo, aneuk ka rayeuk tujoh karab na, nyan teungoh geuteumeutheng. Dikeue pintoe lalu dia teupeu ju idéh. Ibayang mungken, hai tauroh lé ka tuha tapeugah. Nyan tanyoe hana taamalkan sunnah. Rasulullah sampai ngon tuha teutap gleh. Sunat. Dalam syariat Nabi geutanyoe, dalam syariat Islam umat Nabi Muhammad, até neuéh peugleh teumpat éh. Pakon, kon geuyue peugleh teumpat éh ngat gét teungeut. Kadang-kadang ateueh sipré tanyoe na ék tija, na najih, na rhot, putra nan binatang-binatang. Bèk kuto pakaian. Meunyoe teukeudi hana deuh tangieng, roh meuéh ateueh putra nan nyan. Binatang nyang laba-laba, laba-laba ubit. Nyan meunyoe rhot ateueh kasô bak tabalek. Maté jih keunong bajèe geutanyoe, bijah jih, tanyoe hana tangieng. Padahai na binatang nyan inan, tabeudôh taduek laju, taéh laju. Teungoh beungoh até taseumayang pakaian nyan, han sah seumayang gara-gara najih jih. Iho buet untuk ngat glah ibadat. Oleh nyan tugaih geutanyoe nyang beutôi ureueng cinta Nabi, cintailah nyang geucintai lé Nabi. Nyang paleng Nabi cinta ileumèe. Bencilah nyang geubenci lé Nabi. Nyang paleng geubenci lé Nabi adalah keubodohan. Dan jagalah nyang geujaga lé Nabi. Kabéh nyang teujaga nyang geujaga lé Nabi, maka semua itu tergantung ilmu yang kalian dapatkan. Nyan inan ukuran Nabi ka lheueh geupeugah. Semoga kita ini termasuk orang-orang yang berjaya mengamalkan iman dengan sebab mengamalkan Islam, dan kita akan termasuk orang yang bisa mengamalkan Islam dengan secara sempurna, karena tugaih geutanyoe peusempurna agama. Udkhuluha fi silmi kaffah. Tidak ada waktu, tidak ada waktu untuk kita santai dalam dunia kecuali daripada kehidupan kita, pergerakan kita nampak kita telah menyempurnakan agama. Islam ini tidak akan sempurna kalau ilmu yang kita miliki hanya ala kadarnya sahaja. Hana piôh-piôh bak beuet, hana piôh-piôh bak jak ék beuet. Karena ureuëng hana jak beuet desya rayeuk, tarkul ta'allum min kabair. Na raya desya hana tajak beuet, di antara desya raya desya hana jak beuet. Meunyoe na ureuëng agam nyang ka tuha, nyang ka rayeuk, nyang ka dewasa, ureuëng ka jeuet keu yah, gobnyan geuneuk peunikah aneuk geuh, geujak beuet meusigoe dua watée, geujak beuet meusigoe watée. Ileumèe fardhu ain tan, fardhu kifayah tan, sapeue tan. Ileumèe fardhu ain hana glah bak gobnyan. Dan ilée tapeugah ileumèe tauhid peurunoe gob, meusifeuet 20 hana habéh jeuet. Nyan ureuëng agam nyan pasék. Ureuëng peubuet desya rayeuk pasék. Tarkul ta'allum min kabair. Di antara dosa besar, tidak belajar ilmu agama, tidak belajar ilmu fardhu ain. Ureuëng nyang berkekalan dengan hana jak beuet, berarti berkekalan dengan desya rayeuk. Ureuëng nyang berkekalan dengan desya rayeuk, pasék rayeuk. Ureuëng pasék han jeuet wali nikah. Nam peue cap, tapeugöt peulami ubé raya, tasie leumo lhèe boh, taundang jamé hana meunéh-néh. Aneuk teuma saboh tatiek dalam desya. Até peunikah droe, peunikah desya ubé raya, tameuupat uroe-uroe malam. Teungoh beungoh peunikah aneuk, malam nyoe na upat teungku imum keuneuk. Teungoh beungoh teungku imum jeuet keu saksi. Yah dara barô hana galak jamaah bak teungku imum. Oh, beubalot-balot ju galak-galak droe. Nyoe keu nyoe geukheun akhé donya. Desya ureuëng hana geuthèe. Alah, meutameuupat peue na kupoh, tapeugah bèk neumeuupat desya nyan. Ilôn na kupeugah tau, ijih nyang keu-keu ikeu jeuna lom. Na takwi keu gob lom. Nyoe teungku ka bahaya geutanyoe nyoe. Ha, makanya bèk peujiôh droe ngon ileumèe. Ha, bacut treuk. Nan tukon teungku brat tapeugah bacut. Ha, brat lôn peugah bacut masalah jak beuet, jak beuet. Nang ureuëng Aceh nyoe teungku ureuëng selalu dalam peperangan. Nyang nan nanggroe prang teungku han meureumpok beuet ureuëng. Peue nyang na gadôh. Ijajah lé Beulanda 300 thon, nyan hana dawa. Padum reutôh ribèe maté ureuëng Islam di Aceh. Dari beurujih. Ulama-ulama itimak lé Beulanda. Ureuëng jak beuet ipoh lé Beulanda. Dubna ileumèe nyang ka terkubur bersama orang syahid. Soe kan tahu, ya? 300 thon. Ci buka seujarah. 300 thon kon pura-pura prang. Gohlom na lam donya nyoe peperangan 300 thon lamanya. Keucuali tok Aceh geulawan Yahudi dari nanggroe Beulanda. Beulanda nyan kon kafé pura-pura, Yahudi jih. Mana kafé pura-pura? Hana, kafé mandum biet-biet. Tapi nyang Beulanda nyan si Yahudi tulen jih. Watèe ipicrok jameun lé Hitler, na nèk Yahudi plueng Beulanda. Nyang keunan itu, watèe geupicrok lé ureuëng jameun na, u nanggroe Beulanda ya ih. Beulanda nyan Yahudi. Beungèh that jih keu Islam. Beungèh that awaknyan keu Nabi Muhammad. Pakon Aceh brat that iprang? Karena itu peue lé Beulanda. Islam dari Mekah, dari Arab, keunoe u Aceh meunan. Sehingga nan-nan seuramoe Mekah, soe boh nan seuramoe Mekah, donya tukang boh nan. Kon ureuëng Aceh, ureuëng Aceh meutinggai geuta Aceh nyoe seuramoe Mekah. Nyang peugah Aceh seuramoe Mekah, kon gara-gara na tanoh wakaf di Mekah. Ureuëng Islam jameun geujak u Mekah rot Aceh. Teungku Chik Peulangkahan, Teungku Chik Sianjong, Habib dari Yaman. Gobnyan geuseumeubeuet di Banda Aceh, di Peulangkahan. Peulangkahan Banda Aceh, gobnyan tukang peurunoe ureuëng jak haji. Beurangkasoe mantong nyang neuk jak haji, teutap payah tamong rot Aceh lé. Geupeudong kapai di Ulèe Lheue, teungoh inan jak beuet bak Teungku Chik Sianjong, gobnyan seumeubeuet, geupeurunoe manasik haji, kiban cara tawaf lain sebagainya, baru beurangkat inan jak keudeh u Aceh Selatan, rot gampông Abuya Muda Wali. Pakon jak rot gampông Abuya Muda Wali? Samudra India, bibir Samudra India, nyan laut lepas adalah bertepatan di nanggroe Aceh Selatan, di daerah Aceh Selatan. Nyan rot nan geujak u Mekah teungoh. Woe rot nan lom. Ikalon lé kafé-kafé nyan rot nan wajah. Berarti dari sinoe punca jih. Cok keusimpulan iprang. Na talo? Ha, pakon hana talo? Karena agama geupeutheun. Ureuëng peutheun agama hana gadôh donya geuh. Han geupeuhina lé Allah ureuëng peumulia Islam. Ka. Ijak Beulanda, 3 thon di teungoh iprang lé Beulanda, leubeh parah bak 300 thon iprang lé Jepang 3 thon di teungoh, ijak Jepang keunoe iprang lom. 3 thôn siteungoh iprang Jepang leubeh parah daripada 300 thôn ijajah lé Belanda. Pakon? Watée ijajah ureuëng Islam Aceh nyang na inoe Islam, ureuëng Islam nyang na di Aceh lé Jepang, dayah itot. Masa Belanda hana itot dayah. Bahkan Belanda nyan dipeugét taktik seumeungeut. Ikirém seunoe uroe nyoe Meukah 16 thôn. Lheueh diapai Quran seunoe uroe nyoe, ipike lé Belanda ka icok keusimpulan, hana peue tapeungeut ureuëng Aceh, hana peue tajak prang, makin taprang makin geuteubiet laju-laju. Aneuk-aneuk manyak nyang muprang. Meunoe mantong tapeungeut tailanya. Seunoe uroe nyoe, jak pura-pura jak beuet Meukah, jak pai Quran deungon ka beureh ini, ini itu, jak keunoe, meupeungeut ureuëng Aceh. Nyan kitab nyang geupuwoe lé nek-nek geutanyoe itot jih tu. Nyang jeuet peubuet keu kitab jih. Misionaris masa Belanda ka udeb di Aceh. Nyang keujeuet pikeran seunoe uroe nyoe han gadôh-gadôh. Ijak Jepang iprang lom. Meuseujid itot, dayah itot, ureuëng seumayang itimak mandum Jepang. Ci buka seujarah. 3 thôn siteungoh. Buet Jepang ngon Belanda. Hana si Portugis. Lheueh nyan prang DI/TII, lheueh merdeka prang lom. DI/TII, dudoe prang Ponorogo, cit nyang ureuëng tuha. Óh lheueh nyan konflik Baroesa. 30 thôn leubeh. Uroe nyoe ka abéh prang. Lagée prang Baroesa. Kana prang laén lom nyang leubeh bahaya daripada prang udeb, prang bu, nyoe prang HP. Nyoe ata kafé, nyoe seunjata kafé. Mulai aneuk manyak nyang ban lahé, nyoe ét noe ngon tanoh, ka ilakée HP bak ma. Putra na jih. Tanyoe ureuëng Islam nyang reuloh aju-aju. Pajan na taeu aneuk kafé lalée ngon HP? Meuiman aja. Hana takui. Kiban han tatem jak beuet. Kita sudah lama terjajah. Nyang keujeuet ureuëng Aceh meukeuratan até geuh. Pakon meukeuratan até? Hana lahé-lahé nyang ubé buet. Nyoe buroh geutanyoe ureuëng peuseulamat ata nyang kana. Nanggroe ka merdeka, cara uroe nyoe tamuprang, rot noe. Nyan ata kafé, ipeuabéh péng geutanyoe untuk bloe ata nyan. Lheueh tabloe, gohlom jeuet pakai, bloe pulsa ata jih lom. Óh lheueh nyan ka lheueh na pulsa hana sapeue na, bloe aplikasi, bloe lom. Óh lheueh nyan lheueh bloe aplikasi, reuloh geutanyoe lom. Geuh awak main chip, ha, ya reugoe soe kawan nyan teuh. Bloe ata jih lom. Abéh péng uroe-uroe malam. Niet tapeugah meuseudeukah hana péng. Kenapa? Karena kita sudah jauh dengan agama. Kenapa bisa jauh? Karena ilmu tidak pernah hadir dalam kehidupan kita. Ci ajak keluarga tanyoe beramé-ramé tajak beuet. Nyoe beuet-beuet ukeue nyoe beurampak, beujai ureuëng. Soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet hi. Ngat hi geutanyoe ureuëng peujuang agama Allah. Hana hi geutanyoe ureuëng peujuang agama. Paling tidak kita pernahlah. Apa yang telah engkau lakukan untuk agama? Lôn na kutanggong beuet simalam. Nyan ubena keugiatan beuet malam nyoe, ubena ie nyang abéh malam beuet, lôn nyang tanggong. Ureuëng droeneuh jak, padub abéh péng, 20 juta, 30 na péng bak lôn. Lôn nyoe kutobat, droe kujak beuet, ureuëng laén jak beuet. Soe nyang jak beuet malam nyoe, soe nyang jak beuet malam singoh, bu pajoh di seumeujid. Lôn nyang khanduri, walaupun ala kadar. Undang ureuëng, nyan ka hi geutanyoe ureuëng infak harta untuk peukong agama. Hana ureuëng model-model nyan, tameuripée-ripée sampai keudroe-droe teuh. Nyoe kupeugah, kupeugah laju, yakin kupeuneuh peubuet. Kupeugah laju bèk hana sagai. Ka. Yang pertama, definisi tasafi, tasawuf, tauhid, fiqah. Yang ingin kami tanyakan, berapa kadar wajib kita mengetahui dalam masing-masing fan ilmu tersebut? Alhamdulillah, lagak pertanyaan. Kadar ilmu fiqah, ét glah geutanyoe taibadat keu Allah, ét na ukuran ibadat glah keu Allah. Meunyoe masalah seumayang, tajak meurunoe ileumèe seumayang sampai han tajeuet lé tinggai seumayang. Tameurunoe ileumèe teuntang haleue ngon hareuem, sabab nyan itamong dalam ileumèe fiqah. Sampai geutanyoe ka teuarah hana lé rhot lam hareuem, hana lé rhot lam syubhat. Tameurunoe ileumèe fiqah, ét na ukuran tameurunoe ileumèe fiqah, bèk na teujadi dalam ibadah geutanyoe, ada orang yang mengatakan nyan ibadat gata hana sah. Pakon hana sah? Gata hana tatu'oh intisari ibadat. Contoh, tanyoe taseumbahyang inoe dalam meuseujid nyoe. Ho keue tanyoe seumayang? Keue keudeh. Pakon keue keudeh? Keunan arah kiblat. Pakon tapeugah keunan arah kiblat? Hai geupeugah lé ureuëng-ureuëng jameun meunan, ka beutôi, na mihrab nyoe pat. Tanyoe tatamong dari sideh, sidroe tatamong keunoe meunyoe tanyoe jamé. Ban trok keunoe lam seumeujid, hana payah tanyong lé bak ureuëng laén, kareuna takalon mimbar nyoe idong, berarti arah kiblat keudeh. Nyoe ka timang, alhamdulillah ka timang. Nyang peureulée geutanyoe yakini, nyang peureulée geutanyoe ijtihad. Ijtihad nyan untuk membawai kepada yakin. Watée takheun usalli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblat, nyan sidroe watée lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya peuet rakaat, lôn hadap kiblat. Beutayakin lé geutanyoe, nyoe lôn dong lagée dong seumeujid nyoe, insya Allah timang deungon Ka'bah. Payah ijtihad. Nyoe seumeujid keue keudeh, nyoe hasil ijtihad. Na kompas, na geujak ureuëng keumeunang, geujak uko arah kiblat deungon ileumèe falak. Man ka teuntée teupat, na ureuëng kek uroe nyan, geudong inoe di, peue nan nyan, geudong inoe Simpang Ulim, na kamera saboh, watée geulhôh keue barat, deuh ureuëng tawaf, na kamera nyan. Soe na deuh, na pai meukat, na eu dong siat. Na timang tanyoe dong keue keudeh, nyan meunyoe teukeudi taphok bintéh, tatreun lam blang nyan meureumpok krueng langue, meureumpok pageue lingkeue, meureumpok laôt bék wék-wék, meunyoe meureumpok rimueng, poh rimueng, nyang geutanyoe bék wék. Tajak sabe-sabe, ék timang tanyoe ngon Ka'bah. Na timang? Na cit jaweueb? Han. Berarti meunyoe han timang kiban seucara seumayang? Ék sah seumayang hana timang tanyoe ngon Ka'bah? Wajéb seumbahyang beumeuhadab Ka'bah. Meunyoe hana timang ngon Ka'bah, tahadab kon Ka'bah, ék sah seumayang? Taseumayang keue keudeh ék sah? Keue keudeh, keue keudeh, keue keudeh, keue keudeh. Meunyoe inoe taduek, santeun mandum. Meusidroe hana soe deuh keu Ka'bah. Na tanyoe deuh taeu Ka'bah, nyang ka tameugamba bak musala. Hadab Ka'bah, Ka'bah bak musala. Gamba Ka'bah. Nyan na cara, na geupeurunoe, yak beuet tanyoe, ék na ukuran, tameurunoe ileumèe seumbahyang dalam fiqah. Beulajarlah ilmu ijtihad teuntang arah kiblat. Tanyoe hana payah lé tapareksa ho keue kiblat. Kiblat kamoe ho keue. Beutayakin nyoe lôn peudong, insya Allah timang deungon ka beureh. Oh, mai droe, kok trép seumayang hana teuingat keu keunan. Oh, leubeh na nyang balong nyan. Nyan hana salah lôn. Hana urusan nyang kuat deh. Man paki na payah meuqadha, nyan payah neuqadha, hana payah neuqadha, neubeuet lom. Bèk kujaweueb ilôn. Nyan kujaweueb ilôn bari brat that treuk. Ha, bah neujaweueb keudroe neuh. Meunyoe susah neuh, berarti han sah. Meunyoe seunang neuh, berarti sah. Keu droe upah beusah, berarti hana sah. Tatueng seumayang geutanyoe ié lam kulah, kulah ubé raya. Na tangieng geutanyoe dari pat ijak ié keunan. Hai ié pèt. Ka beutôi ié pèt. Nyan wajéb taijtihad, meusti taijtihad. Nyoe ié nyang lôn pakék nyoe insya Allah suci lillahi ta'ala. Sabab nyang tangieng geutanyoe inan hana bangké, hana nyoe, hana jih, hana bèe, hana meunoe, hana meudeh. Tapi tanyoe hana tadong. Inti nyang na bak ié nyan hana tadong. Nyan beutrok keunan nyang meurunoe. Oh, ku jiôh that agoe, hana jiôh, baru tajak. Gob nyang ka ijak, hana ipeugah jiôh. Nah, tameurunoe jih lé bacut-bacut. Nyan masalah fiqah. Meunan cit masalah, putra nan ni, boh jeukeut. Pakon taboh jeukeut? Karena perintah Allah. Ét na ukuran boh. Ét ukuran trok jeukeut. Kiban cara boh, lagèe kheun dalam ileumèe. Meunyoe neutanyong ét na glah tameurunoe ileumèe fiqah. Nyoe kuyak jok aneuk ku ilôn u dayah, ét na glah ngon ileumèe fiqah. Sampai jih iwoe dayah, kai seumayang keudroe, hana payah tayue lé geutanyoe lé. Nyang keunan nan cit. Oh, na aneuk kuyak jok u dayah ka 15 thon, tapi suboh hana ibeudôh, yak jok lom. Lom glah. Ha, tameudoa bak Allah Taala beubuet manfaat. Ileumèe ka meureumpok, manfaatnya yang kurang. Kenapa kurang? Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Selama kita masih berbuat maksiat kepada Allah, ilmu apapun yang kita pelajari tetap kurang berfaedah. Ha, taubat keu beuleue, baca istighfar beujai. Ha, nyoe teuh jamaah, jamaah lima watèe neujak keunoe. Ha, geutanyoe inoe na wirid. Ha, putra wirid. Ha, wirid nyang ka lheueh neukeubah lé ureueng chik tanyoe. Ha? Ha, astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Nyan peureulèe that teungku astagfirullah nyan. Ha. Pakon peureulèe? Untuk leubeh toe tanyoe deungon Allah. Ya, untuk toe geutanyoe deungon Allah, maka paksakan diri geutanyoe untuk dalam selalu beristighfar kepada Allah. Nyang keudua, ileumèe tasawuf. Étna tameurunoe ukuran, étna kadar tameurunoe ileumèe tasawuf ngat glah ileumèe fardhu ain. Sampai bèk lé tameuupat. Bèk bunoe keu donya. Bèk dengki teuh keu gob. Bèk tanyoe asai ka le péng gob, ka susah tanyoe, tham-tham péng tanyoe ijok keu jih. Asai ka tangieng ka iék mantong gob, ka tuha mantong tanyoe. Asai ka göt teungeut gob, ka han teungeut keu tanyoe. Asai ka meugantoe asoe rumoh gob, tham-tham ka rubah rumoh keu tanyoe. Nyan geukheun dengki. Kiban cara tapeugadôh peunyakét nyan? Tawakal kepada Allah. Kiban makna tawakal kepada Allah? Fawwid amrika ilallah. Pulang bak Allah. Mensyukuri nikmat. Bersabar mensyukuri nikmat, qanaah, tawakal, nyan ileumèe tasawuf. Étna ukuran tameurunoe ileumèe tasawuf? Meunyoe cara ngon logika jih, bèk lé rôh lam até tanyoe, kita cemburu sosial kepada orang lain. Pakon cemburu sosial? Cemburu sosial nyan kan bak nilai dunia. Nyan gara-gara galak keu donya, rôh taupat gob, hai meunoe. Ureueng na ureueng lam gampông tanyoe ka kaya. Tangieng tanyoe hana that brat keureuja jih. Nyan ka tameusaha, nyan pasti péng sabe. Nyan hana pat tamita péng lom nyoe, nyan meunyoe teukeudi nyan mantong ié, meunyoe nyan keudè meukat hana mungken na péng. Nyan meukat nyan keu pura-pura atau nyang keubeh buet nyan meukat jih nyan. Taeu tan, tapuet tan, nyan fitnah. Nyan desya rayeuk, tamong neuraka. Meunyoe ileumèe tauhid, étna ukuran tameurunoe ileumèe tauhid, ét ukuran tameurunoe ét iktikeuet 50. Artinya, beurôk beujeuet beuna dalil. Ha, taulang-ulang ata nyan, insya Allah Taala, pasti Allah Taala akan diberi kemudahan untuk memahami. Ha, meunyoe tatanyong étna kadar, han tateupeue peugah, nan teukon han tateupeue peugah, teumpat geutanyoe hana saban. Meunyoe taduek lé geutanyoe idéh lam ukeuen jih bak hana ureueng. Nyan ileumèe fiqah teuntang masalah mita raseuki hana payah panyang-panyang that. Pakon jiran geutanyoe buah. Engkong. Nyan hana gak kheun, tajak koh teumpat iéh jih, na gak kheun tanyoe ureueng cue umpung engkong. Ha. Meunyoe inoe lam gampông taduek nyan beupanyang payah tameurunoe. Pakon? Na syubhat, na nyang hareuem, na nyang riba. Ha, nyan meutrok keunan tameurunoe. Ka. Pertanyaan selanjutnya, geutanyoe selalu belajar melalui pengajian ataupun melalui majelis taklim. Nyang jeuet keu pertanyaan, kenapa pelajaran enggak bisa masuk ke hati kita? Atas jawaban, kami ucapkan terima kasih. Bunoe ka lheueh tajaweueb tiga. Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Tajak beuet sabe na, tapi akai teuh lagèe-lagèe thon. Nyang meunan maksud pertanyaan? Tajak beuet bab sembahyang tahajud, tapi tahajud di tanyoe han tatem beudôh. Tabeuet bab seudeukah, até trok céléng nikeue teuh pura-pura teungeut. Nyan ayat kok jai geubaca i teungku, nyang brat teungeut teungku nyang tukang peugah. Sabab meuklèh-meuklèh jih teungku, malém ngon kriet meuklèh-meuklèh jih. Ladôm i teungku nyang bak peugah cukôp béré, 'oh watèe talakèe seudeukah bak nyan ka geulakèe meu'ah. Nyang dudoe nyang geupeugah, ilôn ka kupeugah seudeukah sama di phala, teuma seudeukah judô na phala keu lôn. Nyan hai tamama meunan. Meunyoe hana, hana tatanyong peugah. Tapi nyang taneuk peugah peurasaan nyoe. Meunyoe tatanyong pakon hana manfaat ileumèe nyang geutanyoe mita. Watèe tameurunoe jeuet teuh, tapi ileumèe nyan hi hana faedah. Geutanyoe teutap lagèe droe, lagèe hana tajak beuet. Nan tukon pakon? Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu yang engkau cari itu tidak memberi faedah dikarenakan hatimu masih bermaksiat kepada Allah. Punyueng ideungoe, akai ceureunoe, tapi lam até han ilop, pakon han ilop, karena na hijab, karena na dinding yang memisahkan, han item trok ileumèe dalam até. Peue sabab? Karena maksiet nyang na dalam até gohlom abéh iteubiet u luwa. Han item tamong ileumèe, hana teumpat dalam até keu ileumèe, karena lam até tanyoe telah menyimpan nyang laén. Geutanyoe tajak beuet cinta keu akhirat. Lam até geutanyoe, uroe malam gadôh tapeusapat pat-pat nyang na donya. Kiban cara tapeutamong akhirat dalam até, padahai nyang teusimpan dalam até ubena asoe até. Ileumèe agama, ileumèe untuk mencintai akhirat. Kiban cara, suet ata nyoe ilèe. Kiban cara tasuet ata nyan, hai bacut-bacut. Tanyoe tatanyong, kiban cara ngat khusyuk taseumayang? Cara ngat khusyuk seumayang, bèk lé meubayang keu asoe donya, insya Allah khusyuk keudroe teuh. Geutanyoe hana jadeh khusyuk seumayang kan gara-gara meupeurasaan keu donya. Teungoh taseumayang ka gadôh ngon Honda, meupai keudroe. Teungoh tatamong keunoe lam meuseujid, tapi geuyue ngon, "Ho, ka pih lôn. Alah, seumayang ilèe." Allahu Akbar, peue lam mantong tinggai. Kon Ka'bah deuh, apé pat. Gara-gara donya, meunyoe donya ka gadôh, teuma ék jeuet tapeugadôh donya. Nyoe meunyoe tanyong ék jeuet, teuma keuneuk peugah han jeuet, ureueng laén ka na jeuet itu. Ha, bacut-bacut. Tapisahkan kehidupan geutanyoe. Insya Allah, teungku. Sabab Allah Taala geupeugah, ramé manusia jeuet keu asoe nuraka. Manusia kah nyang jeuet keu asoe nuraka? Manusia yang sibuk dengan permainan dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Manusia yang tertipu dengan dunia, dia akan menjadi penghuni neraka. Oi, droe hai. Meunyoe gara-gara galak keu donya jeuet keu asoe nuraka, kacok donya-donya keu dikeukah. Jeuet laju. Ka meunan. Beuseuring tabayang-bayang keudeh keu akhirat. Susah tanyoe lam donya, karena tapike keu donya. Ureueng nyang tinggai lam donya nyang hana tinggai keu donya, gobnyan geubayang keu uroe akhirat. Udeb lam donya, tapi geumita cara beuaman uroe kiamat. Nyan gobnyan hana peusoalan lam donya. Ka teunak, ka teunak, ka kacok, kacok, ka hana urusan ilôn. Uroe nyoe kacok teungoh geumita laén, meunyoe na panyang umu, geubri lé Allah, ka kacok peugah ka keuh. Na tapeudesya ureueng cok, hana ka kumaah, cok ju di mandum. Oh, seunang that pancuri lagèe nyan. Bah, peuseunang lagèe nyan. Berarti hana hék lé pancuri, di neucok barang ka ho, ka di ho jak, jak di rumoh tanyoe. Oh, hai meunan. Ha, mi hai meunan berarti mantong. Mantong lagèe meudeh lom. Ha, man jeuet man. Lheueh tamita raseuki kop jai, na meuh 20 manyam. Malam nyoe tapeugah kuman. Pancuri, pancuri, meuh pukul 2 4 mintoe rot. Hana geuyue meunan. Nyan geukheun dia peusia-sia harta. Nyan desya gob. Ha, ka. Meunyoe peureulèe ngon itamong ileumèe lam até, kurangi maksiat. Makin kurang maksiat yang kita lakukan, makin besar keadaan geutanyoe bak tarasakan lôn ka meuri geupeuamphon desya. Na pat tanda lé? Nyoe tanyoe ka tataubat. Pat tanda lé taubat tanyoe ka geuteurimong? Na tanda? Nyang ka neubeuet-beuet droe na tanda? Hana jaweueb. Hai nyang hana neupeugah hana, kadang na bak lôn. Pat tanda taubat geutanyoe ka mulai geutueng lé Allah. Ék na tanda nyan? Likulli syai'in alamah. Mandum na tanda. Man pat tanda? Tanyoe meutamah ringan dalam beribadat dan nilai keikhlasan itu mulai nampak. Kita makin lama makin benci dengan perbuatan maksiat dan geutanyoe han galak lé dengan kelalaian. Kita sudah bisa menghadirkan rasa cinta terhadap akhirat. Kita selalu bisa, telah sering-sering mengingat, bagaimana kalau seandainya aku mati sedangkan dosaku masih banyak, sehingga geutanyoe terajak lom jiwa teuh untuk bertobat, bertobat dan terus bertobat. Tanda ka geuteurimong tobat, lé geutanyoe nyaman bak taibadat, leubeh mangat bak taibadat. Meunyoe memang untuk nilai akhirat, hana brat lé badan, hana brat lé até bak tajok. Nyan alhamdulillah, taubat itu sudah mulai dekat untuk diterima. Tapi untuk jadeh trok keunan bukan, nyan meulimpah jai masalah. Beuék talewati akabah-akabah nyoe. Ha, mamiet tapeugah mandum hana habéh-habéh nyoe teungoh siblah. Ka. Seorang zuriat Nabi, pertanyaan selanjutnya, seorang zuriat Rasulullah, tapi sering meninggalkan salat dengan sengaja. Apakah kalau dia terlambat salat yang ditinggalkan, apakah dihitung? Artinya diperhitungkan? Nyoe kiban, Bu? Cuco Nabi geutinggai seumayang. Kon gara-gara teungeut, tapi geusengaja. Tihan geuseumayang. Apakah kalau dia bertobat, nyoe tobat, nyoe salat yang ditinggalkan akan dihitung? Insya Allah. Sabab tobat nyan hana tujoh-tujoh. Agama nyang geujok lé Allah Taala bak Rasulullah, neujok bak Nabi keu dakwah. Keuluwarga Rasulullah, zuriat Rasulullah na pangkat keumuliaan tertentu karena dalam tuboh ureuëng nyan selalu saja ada nilai kebaikan darah nyang na bak Rasulullah. Tapi Nabi hana pernah geutinggalkan seumayang. Kiban cuco Nabi hana geuseumayang? Ka nyoe bah, ka hase ngon cuco Nabi, hana geuseumayang kok. Ka lheueh geuseumayang lé Rasulullah tadi. Jeuet tajaweueb meunan. Meunyo jeuet tajaweueb meunan teungku, berarti hana treun ayat Li ila fi Quraisyin baroe jih. Nyan pakon geupeutreun Li ila fi Quraisyin, kan gara-gara awak Quraisy han itém ibadat. Sehingga geubri bala lé Allah Taala macam-macam. Karena geukira droe geusuku mulia ureuëng nyan, keturunan Nabi, keturunan Rasul, hana geuibadat. Na keuluwarga Rasulullah geupeubuet dosa. Contoh, geutinggalkan sembahyang. Alhamdulillah, nyoe hana tinggai lé, ka geutobat. Ék geuteurimong tobat. Leubeh brat lom geuteurimong dibandingkan dengan ureuëng laén. Ureuëng biasa geutinggai seumayang, han lé geumeujanji ngon Allah akan geubayeue utang nyan, geukaza seumayang dan han lé geutinggalkan, geuteurimong lé Allah. Apalagi keturunan Rasulullah, lebih lagi untuk diterima. Wala taqnutu an rahmatillah. Memang kesalahan geutanyoe leubeh rayeuk. Nyoe lôn lakée meu'ah. Seubeutôi jih, ilôn meunyoe berbicara ureuëng teumayang-teumayang dengan habaib nyan hana beuhe lôn jaweueb. Beukon, tidak berhak. Teuma lôn keuneuk yue tajaweueb bak Habib nyang na inoe, kok han geutem jaweueb. Entah dikeudeh peununjuk keureutah neujaweueb droe, entah ada nyang mana pun nyang jaweueb droe. Nyoe mungkin karena ka geuteumayang, ka na izin. Tetapi kalau seandainya ada habaib yang merasa tidak nyaman dengan ata nyang lôn peugah, dengan jawaban nyang lôn jok nyoe, nyoe neupeumeu'ah. Bèk dosa lôn. Jadi, andai kata na ureuëng nyan hana geuseumayang, ék jeuet takheun barangkapeue, han jeuet, ureuëng nyan na hak droe geuh. Tetapi kalau seandainya gobnyan geunikmati dengan kesalahan, maka Rasulullah yang berhak marah kepadanya. Salah. Brat salah. Tapi lôn hana lôn jeuet peugah. Semoga paham, insya Allah dimengerti. Ka. Geuteurimong. Yang selanjutnya, pertanyaannya, apakah boleh menebus atau menutupi kesalahan dalam hukum Allah dengan uang? Nyoe pertanyaan umum that. Contoh, jika ada ketahuan orang berpacaran dalam sesuatu desa. Oh, banyak. Kupikir buah. Contoh, jika na orang, na ureuëng dalam gampông geumeucewek, maka ditebus hukuman tersebut dengan uang sebagai uang tutup mulut, bukan, tutup malu untuk desa tersebut. Gohlom na huköm nan. Na awak imeucewek lam gampông, ka malée gampông. Man awak meucewek nyan hana malée. Hai malée cit, sama-sama malée. Beudôh keuputosan duek rapat dalam gampông, peugah bak awak meucewek, nyoe ka kapeumalée gampông kamoe, bayeue 20 juta. Ék jeuet tacok péng, nyoe mudah-mudahan nyang teumanyong kon awak meucewek. Ék jeuet. Ék amphon desya ngon geujok péng 20 juta, nyoe peurtanyaan kan? Na ureuëng ka idrop lam gampông gara-gara geumeucewek. Beudôh ureuëng gampông lakée péng 20 juta. Keupeue? Untuk tôb malée, malée rumoh. Malée gampông, meunyoe malée gampông, pakon awak nyoe tukang tôb? Hai awak nyoe nyang tukang peumalée, ka jeuet icok péng 20 juta itôb. Nyang jeuet keu peutanyaan, desya awak nyang ka imeucewek ngon gara-gara itôb malée gampông, lé gampông ka tan malée, awak nyoe na amphon desya? Woe patai. Na that na. Lheueh meuzina 15 goe, ya cit kubeue saboh. Ka beureh. Ka tutôp, ha. Tapi adat, kanun dan resam, ata nyan na. Nyoe meunyoe tabahas kan ata nyan panjang. Jameun baroe jih na geupeugah aturan sebagai arahan kerajaan bék na ureuëng nyang berbuat maksiat. Na kanun geupeugah untuk denda supaya bék ureuëng peubuet maksiat. Meunyoe an ureuëng gampông geumeucewek-cewek, geumeucewek sabe-sabe gampông, nyan tôb malée geuyue sie saboh kaméng. Meunyoe awak luwa nyang meucewek lam gampông nyoe, nyan payah bayeue saboh kubeue. Jeulaih aturan beurangkasoe meunan keujadian. Untuk geularang ureuëng bék jipeubuet desya, nyang jeuet keu peutanyaan, adakah boleh demikian? Han, nyan tadi. Hanjeuet. Mita cara laén. Meunyoe memang na ureuëng meucewek lam gampông, ka tareumpok untuk tôb malée, pakon na ireumpok meucewek ureuëng lam gampông? Berarti gampông nyan gampông hana malée. Hai meunoe hana peuraturan lah jih nyang meucewek ureuëng lam gampông. Artinya, andai kata meunyoe memang ureuëng gampông nyan na geubeuet mandum nyoe keu haba, kan haba bunoe lom. Kok bisa terjadi demikian? Tolong tulis di pintu gerbang. Selamat datang di desa yang dipagari oleh syariat. Anda memasuki kawasan syariat Islam. Jangan coba-coba pacaran. Kalau kedapatan, resiko kematian. Iya. Meunan ju peraturan. Tetapi nyang kubé buet tak peugah hanjeuet. Takzir dengan uang tak boleh. Tapi untuk musyawarah, ka cara peutuju ini itu dum. Bulan puléh na lom nunggu. Na ureuëng cewek lam gampông, ibeudôh ureuëng gampông idrop. Lheueh idrop icok ya inong, icok inong, icok agam. Mandua nyang ka ireumpok imé u meulasah. Trok imé u meulasah iteumanoe ngon sabon bé. Lheueh iteumanoe ngon sabon bé, ipeugah nyoe teumanoe tobat. Hanjeuet boh sampo, sabon bé geulantoe sampo. Nyan peraturan ijtihad leubeh keudroe-droe nyan, ubé paih malém ni. Asai ka meulanya agam kapah. Diilanya meuteue. Óh lheueh nyan lheueh nyan iculok lam lubeueng, iyue meulangue dalam paya, diindram diilanya. Itu tak boleh. Meunyoe memang jih nyoe ureuëng nyang ka meuzina, na aturan meuzina, peue aturan ureuëng meuzina? Ci pareksa, na zina muhsan, na ghairu muhsan. Meunyoe teukeudi zina muhsan, ureuëng nyang ka lheueh geumeunikah geumeuzina, rajam, akan teumanoe ngon ileubeueng. Berarti peraturan nyang kon dalam kitab ata geupeugét lé ureuëng nyang dalam teuntée nyoe, walaupun hasil musyawarah. Huköm agama kan ata musyawarah, huköm agama ata kana. Bék lé tamusyawarah lé geutanyoe. Andai kata musyawarah geutanyoe sesuai dengan agama, oh, hana masalah. Ha, nyan teuh na keujadian lagée meunan, ngat bék simpang siur keuputusan dalam masyarakat, maka hadirkan orang alim yang ada dalam desanya. Na meurumpok ureuëng meuzina, maka nikahkan, ka meunan. Andai kata meuteue ureuëng nyang ka lheueh, ureuëng muda mantong nyang geumeuzina, seupôt seureutôh goe, ka lheueh geumeunikah, maka rajam, iban rajam, tanom bak simpang jalan, ukuran nyang takue, kueh uruek lagée mon, tanom keunan, cok aneuk batée, rhom sampai dengan maté. Meunan huköm Islam. Tapi uroe nyoe mantong nyan hana dijalankan. Mantong salah. Oh. Nyang ubé buet hanjeuet. Meunyoe peutanyaan ngon geujok péng na ureuëng geumeucewek, adakah bisa dosa ditebus dengan uang? Kupike ngon seudeukah, nyan. Nyang ka jeuet trép bacut kubaca. Kamoe pikiran, meunyoe kiban cara nyoe peue maksud, na ureuëng geupeubuet salah, dudoe geucok péng 50 juta geujak meuseudeukah. Geujak jok keu meuseujid, meuseujid geujak jok keu dayah. Ha, tujuan geuh nyang keuneuk amphon, keuneuk lakée meu'ah bak desya geuh bak Allah Taala. Peue desya nyang lôn tanyong? Alhamdulillah na contoh. Rupa jih awak meucewek. Ha, iteuboh deungon péng. Nyan teuboh keu gampông, bukan keu Allah Taala. Ha, hanjeuet. Wallah. إن الله وملائكته يصلون